O te whātara whātui le atunu o le nei fo ia so fau wha mā lord fo lau tātu iai le tai au le nei o le stofi. O le aso sfuma le whaa le masina o se te mal tausanga e lua whelu sfuma le tolu. O le si fofonga o le lau mua o le amtaliela na tautua. Alo mai o le tātou sārunga alotu, taita ia lea e le sunga e le whawhirenga, Reverend Whapepele taitu ave, e Kalesia Nazareta, Sāmoa, Gracefield i Low Heart. Si mai o le whawhirenga. Ele suafa mana malo Yesu Keriso le Nazareta o te atalofa tuai fo il nei tae au i lo malei fua mai Sāmoa le atunu peli. Atalofa i sunga i whawhengainga ma o lātou whalitua. Tai o e Kalesia se i tonu o Wellington nei ai masfoi o le ionga i le tai fono ma malu o le mafutanga so whaatasi a whaife au Sāmoa i Wellington nei ka talo fo ina yo tatou tua a matua o e ua pula la ngoto le soifua ma le ola a talo fa tua fo ile pula le si fonga le lau mua ya machel songa ya to fu ma le mamalo le la to au faina luenga ile na luenga fai pe ile aso ma le aso fa manu ya tu le tua ai o maia o le a o taita ina fo i tātou i le tātou tāpua inga whai whaatasi i luma o le atua i le nei tae au. O le au tātou tāpua i atu i le atua. Na whaafo i sia mai e le alii o siona na i le tāwheanga. O na tusa i leo i lātou matangata ua whaia lātou miti. O na tumu i leo o lātou ngutu i le whea tani. Ma o tātou laulau whaiva i le leo fia. Na lātou whapeane lea inu ese. Ua whaia ele alii mea te tele mo i lātou. Ua whaia ele alii mea te tele mo i tātou. Ua tātou fia ai. Tātou talo mo le anganga pa ia. Anganga pa ia e. O e lava o lo mātou fisoa soani sili. A fia mai e te whapa ia ina o mātou lotu. Ina ia o mātou langona ina le ala usu atu i la ua fio. E ala i la mātou tāpua inga ia te oe, o lo mātou atua i to atasi. I le anganga ma le wha maoni lava. Amen. Ua o maofa i le wha atasi mai o Yesu le Nazareta. Le pese tātou te vivi i ai i le nei taia.
O le faitauina o le tusipaia mo i tātou nei tae au. La maua se tusifilifilia mo i tātou. I le nei tae au mai le whenga inga fau. Le tala le lei a Iesu ke viso na tūsia e mātaio. Mātaio i lona mata upo iwa. O te faitauina le fai upo iwa e whaapau le fai upo sipuru ma le tonu. Mātaio iwa, fai upo iwa. Te whaapau mai le fai upo sipuru ma le tonu. La whafonga maia o nisi nei o fionga tusia o le tātou wali. Wa maliu ese Iesu i lea mea. Ona sila fia ile e ia o le tangata ua nofo i le fale tali e la fonga. O mātaio lona ingoa. O whaapea atu ia te ia. I nā muli mai ia te au. Ona tūla ia i lea o ia. Ua muli atu ia te ia. Ua te oto ia i le fale tau mafa wha auta fo. O tangata o la fonga i toa tele mai ua ngasala. Ua o mai ai. Ua la tau tā oto e a ai whaatasi mai e suma o na so. Ua i loa i lau wharasaio. O na la tau whai atu ai lea i o na so. Se ale mea ua ai whaatasi ai. La tau wa o. Ma e au la fonga ma e ua ngasala. A wala ngona Iesu o na whetalai atu ai lea o ia te ila tau. E lea o ngā lefo mai i e malolo na o e mamai. I nā o ia i nā o ao, po le ale winga o lea upu, o te loto i lea lofa, a e le o le taulanga. A wā o te le isau e wala au, i e wā mi o tonu, a o e wā ngasala. Ia tauina ia, a malama i lea nganga pa ia o lea tua ia nisio, wana fionga pa ia ua whaita wina mo i tātou. I le nei tae au, e maua mai ai fo i se manatu whale anganga. E teita ina ai i tātou a o anga atu i se au mga aluenga o le nei fo i a safou. O le la unga i le suafa mamalu o le atua tolu taspa ia, le atua le tamaa, le atua le alo, ma le atua le anganga pa ia. O le fai upo esfulu lua ma le fai upo esfulu tolu. O le tātou tusfai tau, o lo o iai upu whapea. A ua langona Iesu, o na whetalai atu ai lea, o ia te ila atou. E lea o ngā lefo mai, i e malo lo, na o e mamai. I nā o ia i nā o hao. Po le ale winga o lea upu, o te loto i lea lofa, a e lea o le taulanga. A wā o te le isau e wala au i e ua mi o tonu. A o e anga sala ina ia sala mo. I le tala ia sa kaio o loo whaamawina e luka. Ina ua uma o na whaile tautinonga sa kaio ia Iesu. I le mea sili o le a ia whaia e whaailoa atua i le lalolangi. O ia lava o le tangata ua sala mo mai le anga sala sa ia whaia. Ma ua feliua ina lo na ola i Iesu. Lea wala feiloa. Fai mai le sau noanga maanai a Iesu na fai e whatatau ia sa kaio. I le aso lava le nā. Wa o mai le whaolatanga i le ainga. I le aso nei. Ina ua fai sa kaio maatali i o apera amo. A wā ua sau le atali o le tangata e sa ili. Ma whaaola i le na leiloa. I le tala i tua atu o le tala lea ua whai maa tātou tus whai tau so na waenga i le nei tae au. La matanga le mata upu e iwa. Whatoa umao na o ai e Iesu le au wharasai o ata mamai i le tū la fono. O tangata e ata mamai i le tū la fono. O na sa si i mai e tau le lea o le nuu le nā o kapana omi i kalilaia. Le tangata na mai le supa, na si i mai langa i lunga o le fala sa ta oto ai le tangata. Ua pepelo na tino, ua paralyzed, si i mai i a Iesu. Mai le whamatalanga o loo iai,
ina ua iloa ma silasila Iesu i le tele o le fa'atuatua o tau le lea na o latou si'i mai a le ma'i ia te ia. Ona fa'amālōlō le Iesu o le ma'i. Pai mai le saunoaga Iesu na fai i le tagata ma'i. Atali'i e, ina fa'aloto tele ia oe, ua fa'amāgaloina auaga sala. O lona uiga, o le ma'i o le tau le'alea lena, po le atali'i lea, o le ma'i e feso'ota'i ma le agasala. A o le saunoaga la lena Iesu na matuā faitio ma te te'e ai le au farisaio. O le au faiaʻoga o le tulafono. E saunoa atu Iesu i le tagata ma'i ua fa'amāgaloina lauaga sala. Ae fai mai le au farisaio. Fai tulafono. Ua upuleaga Iesu i le atua. Tālo fai. E lē mālamalama le au tusi upu ma le au farisaio. O le tagata lea e saunoa atu o Iesu. O lo'o ia te ia le pule ao i le langi ma le lalolangi. E na te fa'amāgaloina ai agasala a tagata. Mai le au hainga a Iesu i le au tusi upu ma le au farisaio. E ese le palapala ma le leanga o outou loto. Ua alu le taimi tou te mafau ai ma outou va'ava'ai i mea leanga. Ae le faise mea le lei. O nisi o taimi o le tele i o le tātou taimi e whaalu i le mafau ai i mea le lei, i mea leanga. Mea e le, oni mea e li i aire ali. Ae alu ai lo tātou taimi, e alu vale ai lo tātou taimi. Na toe sau noa i ai le taimi le nā Iesu i le mai supa, tu ula iloa, ane lo moenga, ma alu ilo fale. Na matua ofo tangata sa i ai le nā aso, ina ua tu ilunga le tau le lea na si i mai i ai Iesu i le fala. Au lea ua tu aia ilunga i ona vai, masa vali loa ilo lātou fale. E le ngata lai na ofo le motu o tangata. Ai wani vi i tangata i le atua. E o mai la i le tala lea sa tātou whaitau ina. O loo wha au pēa lea mio lea ale au wharasaio ma le au tosi opu. O le whaitio ma te te. Wa uma o na whaitio i o whai mai wa upuleanga i e so i le atua. A o lea fo i watoe mumu i. Ma tu fesili i le au so o Iesu. Pe ai se a wa ai whaatasi a Iesu ma te lona po le au la fonga pe o sa kaio. Ma tangata anga sala. Ma nei ala le manino ma le malama le leo le tali e Iesu lea ua au i ai ni mafau nga whaale anganga o le nei aso. E lea o ngā le fō ma i e malolo na o e mama. A wā au tele i sau e wala au i e ua amio tonu. A o e ua ngasala i na ia sala mō. Fai mai le whaui nganga nisi tangata fai tautu spa ia. Ia po nisi fo i tangata keusia. E whata tau i sau noanga ia Iesu. Lau mai loa, lau mai tangata anga sala i le lotu. Po le altu ainga o langa o hai tangata o mai. E le whaasa ina Iesu. O le popo lenga o le au whaito whao le tuspa ia i manatu ia. Ina ne i tau mama ina ai le i tupa ia o le kale sia le atua. A wae ono mawhai lava. I le i tua a inga manatu lea. Ona sa vali mai loa le tangata ma. Sa vali mai a malana pangupia e inu i tonu le lotu. Malana maruana. Po le a lava i tua a inga mea whapena. A whai o le winga lea. E le ai la. O lo maningo leile sau noanga Iesu. O le fō mai. Mo e mama. E le toi whaia se ngā luenga Iesu i tangata. Ua uma ona avea ma keo siano whanau fōwina. O le mafua anga tonu le nā. O le te ena Iesu o tangata anga sala.
a wā o lana misiona le nā. O le liu ina o le tangata angasala. E whai ma tangata whaatua pe i fo i o Paulo. A o le ata fo i le nā o le te leo le alofa tu noa. O le atua na te talia ina ai le tangata angasala. Ina ia li liu ina e whai ma na mea whai ngā luenga. O le pongai fo i le nā o le sau noa wha peo Yesu i le awali ia le au wharasai. O ea o ao. Po le ale winga o le upule nā o te loto i le alofa. A ele o le taulanga. Ele o tangata uma e oe avea lato o taulanga i le atua ua o lato langona ina uma le moni ma le lei o le alofa tu noa o le atua i o lato o loto. O le au wharasai, o tangata e fia e whai taulanga. A ele e fia e alolofa i tangata angasala. Ele e fia e fesosoani i tangata angasala. E la tau te tāwa vai ina isi tangata. I a la tau lava inoka. O se whamanatu tā ua fo i lea mo i tā tau i le nei tai au. Le au whafonga. A tala noa i le soifua mai o Yesu i le lalolangi. Ma au na atu i tangata uma. Whaapeo na ia sao noa. O te le i sau e au na mai tangata i a tea. A ia au na atu i le lalolang. O le ata le nā o le te leo lo nā lofa tū noa. Nā te le whaava senga i nā aise tangata. E o lava i le tangata ngasala. Amen. O leo tātou whaaiu i le talo. I ia oe ta mā whaamanu ina lo suafa mānu mālo i le nei tae au. Awhetai unga e au mai a fō i le nei aso fōu. Awhetai le ola fōu ma le mālosi fōu. Awhetai lau puipuinga ia i mātou i mea sao mātou whewa i ai. Mai se fōu i o ngā luenga sa whea ngai i le pō na pō. Awhetai tele i lo alofa. Awhetai lau whaasoa mai. I mea uma o lo tausi ai lo mātou wola ta mā. E te le tu la fōa ina lava i mātou. Ma lo pule whawhitai tele lo o lo fitu noa ta mā. Whawhitai lau wha malo longa. Ai mai se foi. O lo au ai pea ma i mātou. I taimi uma mātou te manao mi ai lau so ani ta mā. Mātou iai le nei tae au. Ta mā wha mole. O i mātou lava o se wha nau e anga sala i o lumu. A mā ngalo i mātou le nei tae au. Mātou te whaatua i le taulanga na e saunia mo i mātou. E mā ngalo ia mātou soli ngā tūla whono i o luma. Ta mā o mātou manao. Le nei aso i le anga atu o utangata i whe au mga luenga. A mai se foi o nai whanau i a onga. O nai mātua i lalo malu o mātou whale. Tofu lava le tangata malana e ati ae. I le nei aso. Ia tō ina atu lo mātou wola i o a auta mā. E ia e whamanuia foi. E le pūlenga a le siwa whonga le lau mua ma le au whai ngā luenga. Whamanuia le lātou ngā luenga whai pēa i le aso ma le aso. Alofa mai tātou tū pō ma lau a fio ta mā e manuia ai mea mātou te whai. Ma ia mawalunga i pēlo vi hinga e whawavau. Ona o Yesu le ali i ma le whaol. Amen. Amen. Ua whaafonga le tino o tātou sanu ngā lotu o le nei tai au, na ta ia le sunga le whaawhingainga, Reverend Whapepele tai tuave, mai le kalesia Nazareta Sāmoa Gracefield i laua hat. Ia whaafitai tele lawa e lau sunga le whaawhingainga, whaamalo pena, whaafitai mo le upfolofolo le nei aso, le ngata leo talo whaamilianga, anga le lei atu le atua e lau sunga mal whalitua, no whaalo, ria fol tapo inga le kalesia, ia, ria fol nei aso fuafuanga o le alo tu iai whaafitai tele lava. O le ua luas fultonu minute ua te enel fitu, ia o le veinga o le atua mai le kalesia Nazareta, ia la whepese a whaifi au mwhalitua,
ia mai le ia whaafonga no le whaafianga whananga no mai le a fionga le ulu moenga ia on tātou se atu lo le proklame le ata o le tai au tā lo whalawa si ufonga le lo mua. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Sa whaine i le tulinga sia bakli o le malone sila whata milo milo le langi tua ega aia tapau atarini ai le pia maua sengo mosila tano whai le leise umalo ai au le tango a le alufa i le mau ana tai le vai ngau se sa ili ala la whanga e o le mau o le ini usina e le tu mau e ai o se aso e te whala e tana no whala mai lo tano tu mau e Sāmoa e Sāmoa e tano whae mana la koe le whale o le whanua no ma kōtani tani le lope no tu e le i le wasa la lo atuna koe mai ma se mea atoa e ola e sala sa tangalo ai ale nei la le tuli tuli lo ina ole ngata e pasi pupula palo mo mai o tau mai le o se lava whaia e ni o lo tōma to e te o mea uma ua me foi ma tupa tofa ai a foi ma tau
Yesu ala masina fe foi kala to talinga ole umai ngai osi ayo le vela inga launa ngai mo fale ngai lo ma mule ma inga ma fai le se ma tai Paleo banana mafadali tali lo perno tu olele ile masano la tu le foi mai maseme ato ona le sala satana lo ole la vale tu lo talo fa coi tamau le mau fa pole ni sa sale mau le malo Solo fanno dai malato io ile l'amo oi camo fai non fai le le fanno no ma vai dai lo piano tu le ile sono lo tu non fai mai ma se ne ha dai la le sala satana lo Sāmoa, is Auntie Talang here. Instead of Fifi Falung, ile atau le tayao. Laugh of the morning. Amat semel apple feet to the vanveal, su fongalo mua, atau le tayao. Malo so fu manuia le ta fo ta lo fa lava ia malu tatu tunu ia malo fo lo manuia e ta tonu ia lo se le lo sa le fo yaso ta lo fa tuai ma fo lo fa tuai pa ia malu tatu tunu so ngai fa fi ngai ngam fa tua ia fa pe foi le ta po inga malu ali fa pule le tu va yutina la to malo tina ta lo fo il malo so le tunu mai fa na ia mis foi il tapinat foi mo galwenga ma o le yaso ia le ngalo foi tato pa anga o mafuta mai so se vai ngalo langi Australia ia Amerika Hawaii Amerika Samoa o Sāmoa ia fa pe foi tato ni usila nei so se vai ngalo le mo ma ni usila nei ta lo fa lava du ngol tato wana le o tasi o lo tesi ma tasi va mo ia fa pe foi ma tato Facebook o YouTube ma tato api ia lo mawai tatou faasalauga ia o lo fatou faamanuia atu lenei taeao faafetaitele lava le mafuta mai a malo foʻi latou ia ua usipoi feaumagaluega o lenei aso malo lava le tauataʻi ia o le vaiasofou tuua ia aʻoga le fanau ia o le vaiasofou foʻi le aso sa sui ai le tatou taimi ia
o le ia e loa o tu se umalolo tu tamaiti ia e lole o le ao ia na tu ua lole le Christmas me tau sa fo ma vai la le va fetele le utato ia o mele ia to piane o nga luenga te o tuai te o tangi longo le Christmas o nare ile mai ma lola foi le tau ata i la tolo fa nga luenga le lei e so o se o nanga ia ta lofa lava aftai la foi tatou pa anga masani le mafuta mai fa aftai tele lava ia alofa tele atu programe ine te ole ta ua tulu sua fa le lava matou te lo ia lofa atu fa aftai atu lava le mafuta mai aftai atu le fa manuia mai mo fa mlianga ia ale nefo ia sol tatou programe ia le la tatou anga ia tu sina tatou fa fianga le ia ona fa fonga le tatou talo le tau ia ma fa nga solo le programe i fo masani e pe ona ia tale valu tatou tala mai Sāmoa ma telefone le aso ia usi mai le faafoga sina pana po asa apaau le ngol pese ia apaau no suafa ia o e la le autu ia le pese lenei ia lea ua toe 25 minuti ona tale le valu taealo nei o le aso tofi Tafia fai e mo i taoni apaau se yo ulele atu ai manofo i tua au tafia e mama folau i le lau tele o le sami tale lava pengai mafita o le lalolangi Talaina a Yesu ale ia fio i le langi Nanga lulue pa atasi mai le fea lo fani Gale pala ai ngofi e ai fina finau Oilona malo pilunga leola e Poto, efetalai Eutale vale, vale E faafaulai Vai pena avenga, avenga Mamonga mamafa Mea ole la lo langi Langi e, mawai peise ata Mativa malala tango lima e tinga ina Ale uma le sua uma le falawa Opu ale tu si e moni mafa amaoni Ala au ole mataila na fana umoni Le au na lele e malefa amaoni Sawi le fale oia le fia fia male oli oli Le utale poto poto e fetalai Utale vale, vale, e faafaulai Vai pema avenga, avenga, mamonga mamafa Mea ole la lo langi Langi e, mawai peise ata Le utale poto, poto, e fetalai
tātou tala o le tau mo le nei tai au pe o le whai no main official vai tau o le aso le nei langi le lei le tau Wellington ne. O le aso a tai au e langi le lei fo i le tau o le aso tonai ia e matele ina paolo. O le aso sa i na i timo o le aso fu o le aso fo i langi le lei le tau. O Hawke's Bay, Taupo, Marlborough, ma wai rapa e langi le lei le tau le aso le nei. A ia le matau le la. Ai o kapiti manua tu whanganui matau naki ia e fisu ia i wingo le tau le nei aso. E iai na i timu va ia fo le matau le lai nisi o taimi. Au kilani le soe langi le lei le tau, ia o ta pena ia au kilani le tale malo le talonga tele le la whai fai ungo le neva iaso. Talonga le Warriors ma le Knights. Ia ona whasolo mai ei lea i le motu i saute langi le lei le tau le pito i lungo le motu i saute le au fia ia. Motu weka, ia o Nelson, Ponele Soni, Picton, ia Blenheim. Langi le lei fo i le tau Dunedin. E to ulu ti munga i Queenstown ma elwe kako. Kalai estete, ia, ai nei, sa vili fo le yaso ia o tau. Ia, e malulu le tau nisi o vaenga o nuu na uta ua, ia, e le lima, fitu, fasolo nunga le iwa. Ia, e le motu i saute lea, ai ole ea mafan whana lo o mawalunga lawa sifuru iwa wha mawinga i Dunedin, sifuru vanu lo iai, ia kalai estete. O le au te renga lau le atunu nei yaso i fōringa mai mātele i na langi le lei le tau le motu i mātu nei. O pia nei yaso i langi le lei le tau lua sifuru iwa le fō le vela lufu lima le mafan whana. O le angoto i fō le lai le so Wellington ne. Sifuru tasi minute te ai le ono na nei le fiafi. E o soa e le la tai au i le lua sifuru tasi minute te ai le ono i le tai au a tai au. E o soa e ai le la. Fasono mo iai lea i le fuo le malulu i Wellington ne manu tua oi. Ia o iai i le fitu, valu, iwa, fasolo lunga i le sefulu ma le tasi. Ia o le ea mawhanwhana, ia o lo auto mai i le wao le sefulu wha, fasolo lunga i le sefulu ma le ono. O le wawa aifo i le tala o le tai, mo la tau e whangota le yaso, ia maa lo lava le au mafola. O le itu e toi whaminatu pe leo whangota. O le ua le wifo i lalo i le lima pa ua le tangata te ua sala seisi. Ea, o le mea fo i le na lau whangota e tauna i lolo tū la fono, ma e tau mamafa. E whai al whaiva leo le mo i pa ua, e o tō wale lofa i e whangota, o le ua i lalo leo whai o pa ua. Pe ma maua le mea malanga le tangata whangota il pa ua, na o le lima pa ua, ia e toi fo i mai ia. Ai, o le tala o le tai i le nei aso, Wellington ne lea na o nei le tai au te o sifuru le pe e le tai, sua le tai Wellington ne te alfa le fiafi, ia o na toi pe fo ilo le tai la te sifutasi na ne le po. Poli rua, ia, malo, o ni o whaiva le nei aso, sua le tai te o le iwa le tai au nei poli rua, pe le tai le te o le tolu le fiafi, toi sua le tai, ia le lua sifuru iwa minu te ai le iwa i le fiafi ana nei, ia whaftai tele, ia mo la toi lafo la tau tupe, a malo lava le anga le lei fa o pelo au mafola ia fua i lau fasoa tupe Australia i le so tasi tala New Zealand mo lau tupe Australia i was furu sene o le tupe Amerika ia lea ua lima fitu sene tasi tala New Zealand ia mo lau tupe fiti tala tolus furu sene tala tolus furu sene tupe Sāmoa i le so tasi tala New Zealand mo lau tupe Sāmoa tala lima sifuru tolu sene le aso nei tala lima tolu sene ia tasi tala New Zealand mau lau pa angatonga tasi te si lua sifuru iwa pa angatonga tasi te si lua iwa pa angatonga tupi Sāmoa tala lima tolu le aso nei tasi tala New Zealand ia mau lau tupi Sāmoa e tala lima sifuru tolu sene pa fitai le lova o le avanoa family anga wa soifua mo ila to umar soifua nei aso tu mau pele tato emaili na mo as whanau pe afia o mai aso whanau at samoacapitalradio.co.nz Munu ia lo waso i fua. Ia o le tato tu se whaitau lo mau le tu se efeso i ono fe upo se furu wha. O le nei ia tu tumu ia o tou ia tu mau ia o tou o fusi o tou surunga titi i le wha maoni. Ia ofu fo i o tou le ufatafata o le ame o tonu. O le nei ia tu mau ia o tou o fusia o tou surunga titi i le whamaoni. Ia ofu fo i o tou le ufatafata o le ame o tonu. Ia
O upuna e lua na emo mo il fo yupu le alfa maoni ma le a tonu. Fusi el fa maoni lo surunga titi polo fuspau. Ia tu le ufi fatfata le a tonu lumba lo inga tau na ali atu ia vaenga ni e lua o soifua o tangata. O fa maoni ma le a tonu ia malo. Maluia lo wa soifua e feso yono fe upe sufa pese le nei fa maluia yuto was fanau. Suila ia o lo langa mi o lelei. Aso fanau fia fia. Aso fanau manuia. Aso fanau fia fia. Aso fanau manuia. Ya kama makenge uma o Sāmoa. Fia fia na ngau makongi ngana. Waulia mai lo kou kausanga. Fai mawhamanga kuia o kou olanga. Manga kua pea lo o kou kupuanga. Usika i pea ia papa mamama. Faa leva leva ai lo olanga. Leva fea ngau iai fo i makangaka. Aso whanau fia fia. Aso whanau manuia. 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 A tala fatu le tunu smaia le whaafonga o le vavai foi lea i le tala whaasoro pito la langi mea na tupu i le so. O le asole nei le tausanga e tasi valu tasi wha na tusi ai e le li ilo ia tala vau e tolu sifuru lima o le tausanga o Francis Scott Key. Ia se tauloto e na taua o da Star Spangled Banner. O le nei tauloto, o se vainga na vaai ai ia le lilo ia i tau ai nava i tau. Ia tu si ai le tauloto le nei whaati tau i rona nuu malau le ele o Amerika. Sa ieila se pese na fatuina e se li i Peritania suafa ia John Stanford Smith. Ili vai tau le tasi fitu ono sifuru. O le fatila le pese na wha nota i loa. Ia ma avea ma fati o le pese lea o le vai ma fati o le tauloto. E loa vea nei mafu o le malo, ma vi o le fu o le malo Amerika. Na urua i whaonga ina la alo ia e whai mafu o Amerika, vi o le fua. I le aso tolu o mati i le tausanga tasi iwa tolu sifuru ma le lua. Aina amata mai ia i le tauloto na tusia le lino ia o Francis Scott Key. I le aso le nei tausanga tasi valu tasi wha
wa vea nei matanga vai o le malo Amerika. O le solta usanga te siva onus fulu o le whala puputonga leo le OPEC ia na whawaina le so po le Organization of Petroleum Exporting Countries. Le solta usanga te siva valus fulfa. O le li e swafa ia cho kitinga la tangata mua le na lele i se paluni ia ile mamao e tolu wafe lima se lau fas fulu tolu maila ia na lele ai i lunga o le vasa Atlantic po le Atlantic Ocean e valus fulu ma le ono i tula na lele ele paluni na au ia na alu ai ia ile soni tupu e te usanga te siva valus fulu fa o le aso ne te usanga te siva iva na ofia tuai ki ripati na uru matonga i lalo le wha malu a malo au whaatasi. O le sol te usanga e lua afe na au mai e tua e le kompani o le Microsoft le porkalame taua o le Windows Millennium Edition po le Windows ME. O le sol te usanga e lua afe mo le tasi na whai ai se fono te talo tele i te tono Washington i le Washington National Cathedral. E manatua i la tau na afia so i fua i le aso sfuru tasi o Septemba. E whapea fo i se sauni na tele na whai e kānata i le whale na taua o le Parliament Hill. Ia e manatua i fo i la tau na afia so i fua i le whale lave lea i Septemba sfuru tasi do o tasi. O le sol tau sanga i lua fe mo le fitu. Ia o le matanga fo i ia o le financial crisis i le lua fe mo le fitu, lua fe mo le valu. Whale tonu le tamao a ingo lalangi. Na vea ele whale tupe le nei o le Northern Rock i te tonu o Peritania. O se whale tupe mua wala wa afia. Talu ele a whaina le tamao a ingo lalangi. O le mea tupu. O atu tangata tala tuala tau tupe o popole o tangata. Le tapunia whaatau ingo tupe le whale tupe ngau e lola tau. Ia pe ta ua nanga yo inga ta o le bank run. Ia ua. Kiu tangata le whale tupe, tala mai tuala tau tupe sa teu. O le so na pasia ai le tula fono o le usila o le Social Security Act le tausanga ta siva tolus funmalvalu i lalo le whainga malo le leipa. Ia le whaafoe mai e nei le porkalame o le benefiti mo le au le whainga luenga, whapea foe pensione na lau ono lima ngai lunga. Ia, nei tele le tato malo, nei tula fono na whaavaina le tausanga e ta siva, tolus funmalvalu na pasia i le astonu ane i sulfa Septemba. E le whainga malo le leipa. Tatou tala ia te maul whapoponga le te masani whaatai lava. Fitu minuti o lo toi o le tale o le valu whafonga i tatou telefou ia pe a tatonu le valu le tai au whamalo atu matoe o whalo whatu pe a whai leto aki me lau li tio ia mai mo mai fo le tatou Facebook mo le YouTube. E tango e whaaso atu le tatou Facebook e mai mo mai fo inisio tatou ainga. Ia pe tango share le masani ia pe tango foi o mi le subscribe le tatou YouTube o le Sāmoa Capital Radio. Malo lava le tawatai ia us mai fa fonga nei fa fia tuai nei le tatou tunu ia le utele reina le pese le Samoa Pearl of the Pacific e tau fi ai le atua loa ia ai fefe le moa. Tu fanua ai loa yo na fua e fa apena satani ilona via poto ile lalolani a o mai lei unga wasusunu ile afi talalala olia papa olia mama olia papa olia mama la la olia papa olia mama olia papa olia mama
le moa tamali i le tufanua ai loa yo na fua e whaapena satani i lona fie poto i le lalamangi au o mai nei unga wasa sunu i le afi talalala olia papa olia mama olia papa olia mama talalala olia papa olia mama olia papa olia mama Papa, olia mama, talalala, olia papa, olia mama, olia papa, olia mama. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air.
O te tau whātāna whātu i le pa ia tele o le tātou tunu manau whāwhonga e se isi fwoi whaopoponga neo tele forward si whonga le lau mua mai si o tātou tunu i Sāmoa. E to mua atu e tātou tele fōu, wa tari mai le whionga le ala le pule rimoni ai awhi, e whātatau i tua inga i o toi sāra lau fo i lungo peng ta wha ilangi. O ia le olo o whaia i eisu e suenga malana ta avale, na maliu ele talvou i atu au i vaitele. Ai ele sau noanga le whionga le ale pule na ia wha ai loa manino ai, na o mawheiloa i le komisino ni tanga ruenga o leo au paulongo i tino Filipo, pe ai se a wale a mata i loni so e suenga i a te ia, pe a whai olo ia sira fia o ia tonu olo a fia malanta avale itu o inga e whaatatau le mata opo. Ai a whai fo i le ai, e te tau on whai se whaasala longa whala waitele, e whaamama e se mai eilo nei ngomalona ainga i lunga o ia lava tu o inga. Pei tai na whai loe le ala le pule le taliane ale komisino ni tanga luengo leo. O se ta maua maliu leo o whaale lea solo na te lungo peng ta whae langi, ma whae loa ai o ia tonu le na la vea ai le hatali i atu au. Na o atu lavalo na whaletua le ofisa ma whae loa, o lona to o lua le na maliu wai tu au. Ai ua manao e whae loa, o na wasa solo ane le whaatupu mai isi ana whanau, pei foi o na maliu wai le ta mao le hainga. Talwai nei na whae loa le komisino mtanga ruengo leo, au apa aulongo i tino Filipo, e lei tāpunia su e suenga e whaasanga le mata opo, o lo te tana pea mai o lo o awa o pea whaamtalanga, e tu whaatasia e suenga le matanga ruengo leo, mata penai mo se whaamsinonga pe atala whiangai. O suenga mua le vaenga o le fesa politine i mua Sāmoa, na whaeloe le ofisa silia tanu vasa pe tone maunga, o lo msalo mio se whaale tonu mai waia el tise, na fuaita sa o le afi ma whaale ngai na ise vaenga o le whale televai al Maria se tau fusi, na whaeloe ni se lau whainga ruenga le whale televai, e le o iai se vaenga o whaale ngai no le vaenga le whaata wai vaila au mawhala au mole al tunu, wana o le vaenga po le potu le fo ipe o na mole mau iai tan vasa, ale company va alele ale Talofa Airways, o i ina le sa sao mai ei le afi, ma afi e se vaenga lai titi o le whale pito i lalo, o le whale TV ale TV tolu. O lo tau wha mai a pea lātu suenga, o no lo iei foi mōli maua nisi teimi na sao i le afi, o le tele o le sao le afi, e mai i le vāo whale lua. E le eise soi fua na afi le wha lave, na o nei vaenga o le whale sa whale angaina. O le tai au nei le tu la iwa, o le afisil wha i ele matanga luenga wa onga ta longa maanga no, ma le fionga ele minista i a lau mati a manu Rinko Purcell, le ua wawai i ei leisi vaenga sai lalo o le wawa inga matanga luenga wa onga ta longa maanga no, o ta longa malanga o a mole fia o tangata, o le sunga i le ofisa sili o le matanga luenga wa onga ta longa maanga no, le fionga e au Chris Hazelman, o la ia whawhelo ia le au fia fantasei ma le fionga le minista fou, le o se atu i le lātou mtanga tuenga. O le sauni ngā lotu, o le a whātu teia le sunga le whaifi au ia Reverend vai au e te wati, o ia foi leo le komisina o le ngangana Sāmoa. O na so o le ma le awa le whailo inga, wa tāpena i ele vaenga o anga nuu māsia sia onga. Ma le saunoanga au tu o le a saunoa i ele fionga le minsta o ta longa, malanga o mol fio tangata, le fionga lau matia manu Rinko Purcell. O na so e le ma le launga tali, me le fionga le minsta wa onga ta longa maanga nuu, le fionga se ula Ioane. O ia fetu na inga fau o te whātātia le kāpeneta, na whaeloe le fionga se ula. O wo fia iai, o lai tite inga luenga, ai o se amano fo le le ngata focus ya onga ia i ta longa ta maitia onga. Ia le lala ia le vaenga le o ta longa e la vea i lunga o le mpeka ma le anga ia tu i whafa. Wa o le mele sa iei nei, pe na ma fontu i lalo o le mtanga longa onga. Ona o le so tanga le a onga ma ta maitia onga. Ia ai o mal teimi nei, ia wala vea mai ma asosia mai fafo ma o le mpeka ma ista alonga. Uma to te lea le avenga lea mo le mtanga longa onga. Na whailo foi le fionga se ula, e iei le vaenga tā ua e whai ei de visuia inga, e pei o tūlanga ia. Ia, e iei a mtanga luenga o anga i lalo, i tai pei a o mtanga luenga i le nā malina ina nai tū, ia tasfo nai tū
o tau whai ese fitu na inga. Ina i te lea se wanoa e focus lava i a education i me tau a onga. I a o fo le vaenga le o sports lato. I a tilo. E ui ua mawai ese le vaenga maimatanga ruenga wa onga. Ai olo o iei pēr ilalo le teimile nei. Se ia tapena sana ia paketi mo le isi tala whaatatau au tu o le tupe le tausanga fau. E meise oni ta iala e ngalue i na ai. Ma le tātou tala whaiu, e leo mawhai ona whaatino se ngā yo i ngā leo le teimile nei ni su e suenga, le ta male na a fia whaatasi malona te li fitu tausanga le matua, e na ua whaatama ia e le afilo lātou whale, mai o le whaalavelave lea na tula i mai le afio ango no. Na whaai lua le kumisino mtanga rengo leo awa pa aulongo e tino Filipo, o loo masalomia le ta male o loo a afia, o ia lava le na ia susunuina le whale a o iai la au e te tonu malona ta li, mai o loo tau fia pele maota ngasi ulu mutua, se ia malosi on a mata lea o suenga. O le vave o ngā yoinga le tine mu, na mawhai on whaasawina o laola, masio nā ta li. Ai ua maua e au telefou, o le tamawa afia, o se tasi o tau ainga o se sui whaipule o le pāle mene. O tana fawia mai Sāmoa manuila ni yaso si o tātou tanu i whiau matiute, o le a whenga iai whaasoi foia. Talofa lava o talafou me le sifofonga o le laumua mo le nei tae ao aso se fulufao se te malua a whelua tolu. Ua whaalia le fiafia o le pulenu o porirua Anita Baker i se fuafuanga a le te whatuora o lo fuafua e tapuni ai le whale mai ki ne puru mai le se fulu i le pō se i au o i le fitu i le tae ao pei ona iai se whasilasilanga a le te whatuora i le asoana nafi. Na tā ua e Baker o tangata i porirua Wellington e Makapiti e wha moe tele i le whale mai ki ne puru i so o se taimi ai mai se le pō. O le popolinga o Baker, ona o tamaiti la iti ai mai se tangata matutua e le ai se awala o fe malanga inga e whaingo fie malatalata leo i ki ne puru na ilo o le malanga mamao i Wellingtone. O le vai aso taluaina o atua i se lipoti i le ofisa o le pulenuu, i se talavou na manu atinga aina, ma sa whaatali i le vaenga o le whale mai mo whaalavelave whaafua se i Wellingtone, mo le fitu i tū la a o tālia se fō mai. I se tustusinga i lunga o penga te whailangi o le Facebook a le whaipule o mana Barbara Edmonds. O ia fōi o le minista langolango mo le soifua maloloina, na ia whamanino ai o le whale mai luas fulufai tū la i kine puru o lo o malu pui a lava, ma tū maule te talaina i le luas e fulufai tū la pe a manu malo mai le leipa. O lo o whaau au pea ona iai le feso o ta inga a Edmonds whaapea le minista o soifua maloloina i le taimi nei, ina ia whaamautinoa e le tapunia le whale mai ki ne puru, pei ona folasia. O lo o iailo na whaamoemoenga, e tūmau pea le tatalaina o le luas fulufai tū la o le whale mai ki ne puru, pei ona iai se whiutana inga ma le te whatuora. Na o le National na whaupopo nisi pasene o le langolango le atunuu mo la lātou vaenga whaupu whai e ala ini fesili whaapalota e sa ili aifina ngalo o tangata lau tele a ele i whaia le whainga palota po o polls. E lua pasene na whaupopo i le National, tula ai mai i le tolu iwa pasene po o le whaiwa no fua i le palemene, leipa e lua sifuluvalu pasene po o le tolu lima no fua ma e tasi le maka na pa unwai. Greens e se fulu pasene, whaititia le isi lua maka, tula ai mai i le se fulu tolu no fua. Act e se fulu pasene, se fulu tolu no fua, tolu maka na pa unwai. New Zealand First e lima pasene, fitu no fua, tasi le maka na whaupopo i ai. Ma le vaenga whaupu whaia Maori e tolu pasene, tolu no fua. A tu whaatasi le National ma le Act, e mawai no fua e ono lua, mai mawhaiona whaavai ai se whainga ma lo. Tutusa le taitai o le Labour ma le National, i le tailua tolu pasene le langolango mo le sui e avea ma palemia. David C. Mua e lima pasene, ma wawasa ma naia Winston Peters e wha pasene.
Ua te enai le tamaitaina avea ma minista o whaamasinoga Kiri Allen, molianga whaasanga ia te ia, e whaapea sa musu Allen e o maleleo leo ina wala vea lana taavali i Wellington i le masino i ulai. O lo molia Allen i le ave taavali whaatamala. O le aso na whaamoemoe e whaatanu ina i le wala awina o lea mata upu i luma le whaamasinoga. Peitai, ua whaamaonia e le sui o le ofisa o whaamasinonga ua tolo poina. O le whaalua leo na tolopo le mata upu, whaamoemoe e wala au i le amatanga o Novema, ai ua whaamaonia mai i pepo whaamatalanga le te ena e Ellen o molianga, awala mai i lana loia. E whaitau wafele au whaingaluenga a le ofisa o le to ese, o lo ofua la lātou solo te tee ini aso o iluma, e finawina i o la tututongi maaso mai. E silia maleiva sifuru whātangata o iuni e lua na pālota malangolangoina le whaamoemoe o se solo te tee. Finawina mo tangata whaingaluenga e fitu wafe fitu se lau. E ono i tū lao le a whaatino i nai solo te tee a le au whaingaluenga i le aso lima o ke topa mai le se fulu lua i le awauli. O le ate ena e le au whaingaluenga o wataimi i whai ungo le vai aso mai le aso lua se fulu iwa o se tema i le aso iwa o ke topa. Na amatalia i le tai awana nafi o na whaia wheuta na inga a iuni ma le au whaingaluenga e whiwha asoa e ai manatu mawhina ngalo i lea mata upu. E se fulu ma le awha maasina ua whaasala i nai se urungali i au kilani Vikram Madan ma Sushil Madan. Ona oni whaamaumaunga e le sao sa lata uina i talosanga na whaia moni visa. Na whaalia e leo lo whaaululu i aile suesuenga o lea mata upu, sa tutongi na foi e le urungali i la au whaingaluenga le tu mau i la loifo o le tutongi mau lalo. Lea e whaingaluenga i kaumpani e tolu i au kilani, o lo o resitalaina i lalo ingoa o le urungali i. O le luafe se fulu fitu ma le luafe se fulu valu, na amata whaatai e nisi sa whaingaluenga i le urungali i o lato pupolenga. E au noa ma le whailoa ina o lato ingoa, mana amatalia suesuenga i le luafe se fuluiva. E silia ma le whaatesi ma le 2 miliona tā latu pia tangata New Zealand na ngao ia e tangata tau whaasese i le vau a perila mayuni, a o siti ai pia i lunga whainga tau whaasese e au wala mai i whi autustusia po o Texas i telefoni, mai a perila ia yuni e a feiva se lauli ma se fulu lipoti na whaao o ato mai tangata ma pisinisi e a fia i ia whainga, ma o le lua tasi pasene na tele tupe ngā wai. O isi tau sanga ua tua nai, sa tele na whao ngaina i meli, e mai leia tuai tupe i whainga tau whaasese, peitai, o le taiminei o le tele lava o whi autustusia e lafo mai i telefoni. O le siitanga o numero o tangata ua a fia, ma fua mai ona e maua sao lava e tangata whi autusitusia, pe a lafo atu i telefoni fe aveai. Ua whaasilasila mai ele kamupaniwa a lele ali a New Zealand, e ono iaini fesuia inga i malanga waa a mata ia Januari le tausanga fou, ona oninga luenga whaalelea mo waa lele. O le ai malanga e mo o mia le whaia oni fesuia inga, peitai, e le i whaailoaina mai ele kamupani le au whainga malanga matangata e a fia whainga malanga. O lo o whautuaina ele a New Zealand tangata malanga, ia awane i tau mawhai e whaafeso o tai atu le kamupani mo le taiminei, ai o le awheso o tai vave atu le au nanga, pe a mautinoa mamae a iloilonga i malanga waa o le a fia. Ua whaalawiloa e le taitai o le Act David Sāmoa, nisi o alatou folafolanga pe a manumalo i le whainga pālota o lumana i nei, o le alatou whaamalosia i whaasalanga mō solinga atu la fono, ma to ilo polo kalame a wale no fosala i o pangota i to ese. Ua folafola i le Act o le alatou whaalea o ngā ina laisene o whana mō keni. O le talitonunga le pāti a le Act, o le puipuinga ma le saunga le mu o tangata New Zealand e ave i aile wha mua ma whaataua ina e le vaenga wha upufai. I taalonga, ua wha maonia mai e le pūlenga le moana Pasifika le sainia ai e le alo Sāmoa Julian Savea se wheangainga ma le moana Pasifika mo le tausanga fou e taalo ai mo le ipo le supalakapi mo le awa le moana Pasifika. O Julian Savea sa taalo i le olopeleki i le luafe se fulu lima le asasi amupini mo le ipo le lalolangi, ma e 5 na taalonga mo le olopeleki. E fa se fulu ono ana sikoa a o taalo mo le olopeleki i taalonga whaavao malo, ma uanga vae filifili e taalo mo le awa le manu Sāmoa i lalo o le tula fono fou a le fono whaatonu a le lakapi o le lalolangi. O le ata alo Savea i lalo le au nanga a le pule fou a le moana Pasifika, le susunga i a whaalongo tana umanga mo le supu e tolu se fulu tolu tausanga o Julian Savea,
Na amatata alo i le aua Wellington e le Hurricanes i le luafe se fulutasi. E ono se fulu ana sikoa i taalonga e se lau 5 o le Supalaka Pi. O Savea e mai afio anga o fale asi uta, si umu malua tua noo. Talafo ia mai le si fofonga o le lau mua mo le nevaenga o le tae ao. Malo whaftai leo te 11 minute se furu mo le fitu, le tae au le nei o le stofi, ma lo lava le tau atai, toi maula vanoe whafonga i tātou telefou i le iwa. Ia, le fonga natu ma tāpina ina e sunga tā sesa tala mai Sāmoa, ia ana whasolo tātou tala nei ni usila, wha ma lo ale ma futa mai. Pe o le na whatu nei tātou telefou i ni usila nei, mai se tātou porirua. Ia le whale mai le kene puru, le tu nei porulua. O le tele o le aonga le whalmai lea. Ia tātou umma, o le le taimi o le pō, i se mea tupu i se o le ainga e te alua ave le whalmai le kene puru, ia maua wanoa le ngā lulu e ina i fō mai, so se taimi o le pō. A lea la ua au mai nei, ia o fuafuanga mamao ia, e ono malo loa i le tāo le se furu le pō. No inga o na o ni fuafuanga whātātitia. Ai le whapea ua whaia i taimi nei te ua avese ina e se si ia whapea o le ua tapuni il whalmai se furu, e le i tapunia se furu, mo le taimi nei, le telefona avatu, e le i tapunia. Na o ni fuafuanga whaatatitia, ai a mo miel sosone se si o le whanau i taimi nā nei, ia o pe il whalmai, o le tatala, ai na o ni fuafuanga. Ia ai o lai mai tau e la tau, te le lopo le mafuanga ua la tau. Piki ai lea fuafuanga mamao. Le te whatu ora. E lope whapea la tala tatu Wellington e o iai. E te ilo e whaisi mamao te le Wellington. A te ngā ina te le tangata e whaisi mamao to e. Te le i whore ngā la tau nei Wellington e whai a wawai a tātou borirua. E mai ngā Wellington e. Ia a e tālu sia. Ia auana i tupu le melea. Nā o tauia nā o se ngalu e whaafua. E wana i whati. Ia lelei o le tātou se atu se whawhiwhianga o le tai au. Ia marisi o tautua e whaala wiloa. Ia mana i whawhiwhianga foi au whaipese. Ma lo lava le tau atai. Manuia fo le tai au te tonu le wai tonu le tā vale nei tamaiti. La watu foi mātua e mamoli a onga le aso i manuia tau a onga tamaiti. Tā boi e foi le tunu o tau whaiwani nei aso. Whawhiwhianga o le tai au. Mai a te nari tautua ina ua. Se furuiva minute wa te e nei le valu tautua le nei siu fonga le na mua.
o te le ipalota mua. Na o te manatu, e leo whaatawaina o manatu. Ai le na o au, pe a whai e whaali uma o tātou manatu. I mata upu e tā ua ia I tātou, ma o tātou alalawhanga. O le a matua ma losi lava, e sa oa. Se I tātou tamawhai, ina ia a mana ia o tātou manatu, e ala I le palota, I le whainga palota lau tele o le nei tau sanga. Ua awina atu le nei whaasaralaunga, I le komisi o whainga palota. Javins Global Freight Limited, ua silia ma le tolus fulu tausanga o lana tautua I lo tātou o tunuu, e ala iuta ma whaamomoli mo Sāmoa ma soo se atunuu. Taungo fie, ae sili ai lona whaatua tuaina. Whaaso tai mai sia au imatangi le au moana pa SSA. I le telefoni o luatasi o tolufa, valu o tasitasi mo nisi whaamatalanga. Whaamanuia tele le tua I lau whaafonga Sāmoa.
Tama Sāmoa David Tua hio le alo le tātou tunu ia na longa foi lona tula i mai ni tausanga ua mawai ia sa taulelei ai foi le ngoa sa tātou tunu ia le fatu il pese le sunga le seto whāle moi te lo foi whafonga me le tai au taulelei a foi ia si o foi a inga i lau tau mawhainga i fuafuanga o lo e whaia ia manuia na fuafuanga lei ai o le ne utau nu mai le lisi o le au le ol peleki ta longa lea ia ma le au malosi na Namibia ia sa ye stasi sa o faiatu ia yo ta longa amata mena le la ele ai ta longa le pol langi verso nei fa to amata ta yao fa malulu to ta yao la ia ta longa la nei mo silfia o ta yao la ta loi falani ma Uruguay fitu ta yao ta yao fitu ta yao le stona i o la ta aloai ni usila ma Namibia o le tasi le vavea o le sa o le ata aloi Sāmoa ma Chile ia o le talonga mua le a Sāmoa ia o le toi kwata il whaal vavea o le sa o le se Portukale ma le tua le utu langa le wele se no malo ia fiti la lau mawhanwhana wele se pe whaia ina i Australia i Sāoa i lunga talonga fo i le sa il fitu le tai au talonga mua le a tonga ma ialani ai apea te ua wha te ia ila langi whaia ina le au numeritasi la langi a tonga ia tālusia ia tā longa na yuso mai tonga fitu li tai o le sa tasi lwa vea o le songfua o le ata aloi i Afrika i Saute ma Romania Afrika i Saute ma Romania tasi lwa vea o le songfua au se tālia ma fiti tasi la le ta longa ma nei o le wha ingo le vai aso o le toi se fulu 5 minute i le whaalwa veao la talo i Australia mfiti. Toi se fulima minute i le whaalwa veao talo i Australia mfiti. Va veao leo lea song fua. Ia ma le talonga muli o le nei whae ungo le vai aso. Ia le taulunga ia engelani ma ia pani. O le fitu le tai ao o le asong fua. Fitu le tai ao o le asong fua o le vai aso fau. Ia o le toi malo lo foi leo au. Si au liela stofi. Ia o le toi amata foi lea. Talonga leo le ipo le langi. A le sto na i o le vai aso fau ta longa lona lua Sāmoa ta alo i Argentina. Ia i le toi kwata i le whae le vavea o le sto na i o le vai aso lea ta longa mua o le pō le aso sa nei. I le pō le sto na i tu sa le wau lia le tu la o le sa tu sa le wau lia le vavea o le sa o le tasi le vavea o. E tau nu mai lola lisi an manu Sāmoa tau nu mastai me le aso na lau atu lea. A le lisi la nei o le au o lo peleki mo la tau fia le tātou au, ia o props o ofa tu unga fasi ma nepo laulala. O le huka sa masoni tau ki aho, ia o loka Brody Retallick ma Sam Whitelock. O numero 1, Luke Jacobson, numero 5, Dalton Papali'i. Numero 8, Adi Saver Kapteni, numero 9, Cam Roycard, numero 10, Damian McKenzie. 10 tasi, Leicester Fa'inganuku, 10 David Havili, Sfulu tolu Enoch Leonard Brown. Ia o sfulu wha Caleb Clark. Sfulu lima Borden Barrett. O le au whaleo leo Dane Coles, Ethan T. Crute, Fletcher Newell, Scott Barrett, Tupo Va'i, Aaron Smith, Richie Mounga, Mariko Ioane. Le la wasui mai wingi ni usila o le ata alo la uli ie malolosi fo ile mwhainao sa sao. Wa wingi le vaso le tene yo la uli fo tele ama le sia ile o Jordan ye pio la uli ina tele antam tami fo ile le ya tamala yuta alu ya tamai yo sa sao le lo pole tau su esa uli usila ya wale ya le anga ya tu quarter final o le fata alu mal tele o tama ya talu sia o ni usila tasin fa ina ya falani na le is fa ina e ile tatonunga ya o au ne lua o ilunga e le pulu le ya wal pulu le falani falani ni usila Namibia Italia ia male au o ile au le ile tamsanga le au Namibia ma Uruguay ya ai fuala ye a fate ia la Italia falani ia ni usila ia una faina ilo i male no ni usila o ma lo si foi la Italia no vinga la toya Italia le monga le olo le tu lu moni usila ia ele vai mauralo foi se sia Uruguay ma Namibia wale lo ame tup
Ia o tātou au manu Sāmoa, ia le la amata i le asa nei, ia na tau mawhainga o le ipo le lalolangi, tā lusia tau whaisi tātou au. Tau numai lolo lisi lau o tuloa. O le fasili au te fia o silingi e tātou tunu, leu tātou whaalongolongo. O leu o tā pena whainga pālota tātou tunu ni usila, e whatau nu le aso sfuru whao ki topa le masine fau, lona winga le pe amal toi whawa yaso on whaia lea. O ali la fasili le fia whaia, o ali vaenga o e manatu o e fia wa ai. O e fia vai po e fia pele mana o tupu mana o e faia nei e se fainga malo tula i mai o vai tu fa mo monga la langi na stonwa nei le tau sanga te siva tolu valu sul fao se te mana pasi ai il tula fono le fa aulo le pili fa aulo le leipa ia le benefiti ia le lau ai to tele temne benefiti so stoinga benefiti manuianga ia mal malo tele ia o benefiti ia ole aso tonu nei tau sanga e te siva tolu valu na pasi ai ma vea me tula fono o le fasili la tolu valu lima lu o fatasi pe ai fia tala no mai tatou tala no o fa tolu valu lima lu o fatasi o ali vaenga o e manatu e te fia e te mana o voile le o ai le vaenga fa fai e tula i mai mana o e fai e te manatu e te tau na whaatino. E se mai mea lai whaala uloa mai vanga whaupawhai la tau te whaia pe fola mai a matou tu lai mai o le mele matou te whaia. A o e lawa ia o ani vaenga e te manatu e tau na e te manao e whai vanga whaupawhai pe a pale mai e ve malo ni usila. I le isi tau sanga. Ia, vini mai tātou tala noa. O le pese lea la tātu. Lawa pese ingo le oli vai ngafa. O te manatua le pese lea sa tātou ni ti o le fitu il valu tau sanga taruai. O le teimi neila, le ua tupu le mele i Sāmoa. O le tālu sanga ala tau e imana onga whapitoa. Ia, la ua tupu le teimi nei, a sa uwha longo le pese lea. Au me pese le ori vai ngafa e pōre wa aia nei tau le lea, po i la tau e ana lau fe pese le nei. La tau tālu sanga na ave le malo, ia la ua tupu le teimi nei. Si uwhonga neu lau mua, toi lusu 10 minute le iwa. Ia e alo fani
fianga le tai ala pepese le oli vai ngafa le na ya la tutar sanga il malo o le te tala tu le leina vole ta tu fa so po ani vai ngai ti fi vai ya fa tino le ia tu no se fa nga malo fo tu lai mai o ula ia mo ngale te mine o te mana o a i ni fa nga malanga le ni sile lo tu le ia sa mo lo tu Wellington ne wa ia male lo fa ta tanga te e o ia kilani o sa mo mai ia kilani o mai la lo nei ia te lo fa fo ia ile il moto i saute nei tanga tele moto i saute fele le ia kilani o ai tato vai nei le taunga tau pa se so va le nei ia mo le silfia o le ua matau na fa ilo mai ele New Zealand e ele fisu ia inga va o la to fa nga malanga ia January tau sanga fo o no winga mata i tu ane la le te usa email i lo email ia po le ala wala e email New Zealand longo mai la to fo ia la mo tino e maua o le winga o le tala o te fifa iatu a fa yo a inga i fa tu langa malanga i Sāmoa ia January o man fa tu langa ma fa tal malo no fo ai ia ma me umala to te faia pe se a faida e sui ia o le ai fo swinga o le winga la e tarusia ia o le ia fa ina ia fo nga ainga le fa ve longo mai te mi nei ia fa pe wa ta pena te malanga i Sāmoa te mi na po January po a ma sina ta uma ia mata i tu te ola fo te email i fa pe o e fo ni fa la wiloa e tango i fa tau ni te wili swinga o to fa nga malanga o lo tala na mo onga le nei tarusia ai se fa nga malanga le watu nei alu Sāmoa watu sa o ai nei alu sa o ai Sāmoa e fa pe la lua le va ia som to a mana ia a tolu la ia o vala ai se malanga o se matu a mana ia lava wale tu langa le ani mai e turita mo e me ta to va le mai le tu le malanga fa va malo I malanga fa lo to ifane e voi le to i tu la e se va mai o kilani Wellington ale fa ta nu le va sa mai Sāmoa ai lu la le ki o ta to Sāmoa mai New Zealand mai me ai to te o le ki u mi fo le si aki ta ma fa e te o mai fa fo peto e fast food ni ma minuti alu va e ya o ya lango na po le vo le atua ya tu la le pasi vo le va o ma le va le le lu o so ya va pe vo le intera ma tu e yo le fa inga ta ya te mana tu ale le malanga le o le mama o tu ya o le tele o na intera ma tu na o mai le va ale e tu ri mai vo le va ale Wellington ya e man tu ana na intera ma tu le fa ina si ya la to ato runga le mamafa ya no le mela na sa fa vo le a wata tu fo ile fati no e lua me tu se le watu tu wata le alo falta ta matua le tau sila na to lua o le atu ai le alo pasi ya o le mela na sa fa ya pe sa so de lista le asa il malanga na la u mai ya ato i ngala matu e si va vena le pasi le mela va le domestic ine te o tu ai e o to mo onga na tarusia ia ye sta to malanga lu atu ai nei alu sa o ai Sāmoa o so va ai Sāmoa sa o ai nei umale me o le tau afe ai ia fo ia umale me o le tau afe o kilani si aki umale kula ia o kula ni wa o se umu ai mai nei ia na si aki ata la isa la sa o lo tavale o so lo tavale sa lo fale ia na ni mo monga ia tarsia ia o se ia se me fa pena tu pole tau telo o le New Zealand e te le sea o le malo o New Zealand o ye tonu o le New Zealand e mentuala a te le share tangata i se company e te le fo ilo na leo e te le fo ilo le hau olo na leo ini fuanga e fai ia e pe o le maitau atul na ia o le uto isfulu mi rute o te tano le iwa o le te vai aso a onga le whanau le vai aso fou ta pena foi ta maiti mo le anga ia tusu nga fai o le tausanga ia manuia tele o tusu nga ta maiti ta po ia pele tuna ulo to al faiva e ele o misiali i se tai se masina li mo so te eri o le foi fai lo atu ta tu telefone nei taio o le foi ta pena le vai anga le o le correction po le vai anga le nga lulu e to esem fai pui
e sa la tau fo te va o le tūlanga na voto tongi ia tāru sia ni te ua aluso le te ale vaenga le nei ia e matalai tātou fal pui pui no mai le i fafo i la tau la e le ase meo i leo mai la tau la i fafo la tau le mtua sara mo a leo mai la leo i la tau na no mai fatupu le vesi toi o ia te le fale tau e la tau umano ngā lua le vaenga le correction po le toese ia maluia foi o tau ngā luenga mo tau faival nei aso o ngā luenga nei ia e matua o tau wina le tangata au te whaalongo atua i vaenga lea e umana su e ngā wa umaisi me fai al koleninga ma o ngā moleisi fia vai aso ia fatu a wha ui ora winga e leo se ngā luenga te whawa ia sauloa alu ia ia ai lelei o lofu lana moana mai anse te whare moe i leo toi sifuru minute o na tāleo le iwa le tautua le nei mo o si ufonga la mua. Sina sai e lo fatu ina ua o malama lama Bomo nga o la loto o te manu malo I le te ina tau sala Se taimi sili mo au le taimi o la umalanga O te le au mai au se fatu na tuto mai rosa o maunga Ina me I le tonu la uloto pe tu a pe tau mai luma Pe o te sao mai a mauta ai tali a mutai o uma fau ma I mea me le o I te pe wa mau luma Pe a e a me o gai lo uloto a o ai se uro I a sa uma Ulai le whainga tā te leo ma whawhanga Tau si nā manoi lo manga se I mapua I o lo whanonga Onga le ulai wa o le la mapulonga Na o iai lo ma whawhanga I titi tu samau mana onga Te le wha atu sa oilo uloto mau le lalo mai tumu mama Ai ui I leo so langona o te wha apale pale ina o onga Nene I tama vale I ta he wa aia o fufonga Kau te teo wina pea au tusina a mai whai mato maana Taimi panganoa o te mata I le taimi o la umalana A whainga tā o e whainga tā fo I a ule tama o le ata E oso pea o le laia so umau le o langa E a me o gai lo uloto a o ai se uro ia so uma Te leo ma whawhana Tau si nā manoi lo Manga se I mapua I o lo whanonga Mo onga leo lai wa o le la mapulonga Whaafiafianga o le tae au mai anse tu whale moe Ia le wha soa mai stasi o woi al tātou riti o na maua ia. Malanga sau mai al ei, ki lia le waa e sau I il malai waalelele, po il waalele Wellington ua misi. Ia o le mela na tupu. E maa nei fol tātou wha soa I meo waalele a misi. Po le ale whainga na e whai ai. Wa e whautuaina fo ile atunu. Ia tau mawhaia e tutongi lau pase se pe whataita ingana le te whaatula utana le Sāmoa. Ia e tele ana pa uia pa se isi valele. Ai alu valele ese.
E le whaatali mai le New Zealand ia o e pe ai tua ia tu iau kilani. E alual va ai. Ai a whape fies furu tangata o le New Zealand le watu i Wellington e iau kilani, au tangata iau i Samoa, e mauti noa whaatali mai le va. Ai a whai fo e tutongi ese o pasese, e le koneti au malanga e lua, ia au te ilope e whawhainga tā fo. O whaatata inga, le watongi lo pasese te alua i Samoa, tutongi le aso nei, ia tutongi lo au kilani Samoa au kilani. A le tutongi lo pasese, Wellington e au kilani Wellington e. Whapese i tutongi se aso, lewa yaso. Mantuana, le wa e filifilia e oe a lo taimi te malanga. O le toenga malanga lana, e le tautununga, e le whaatali le wale le pe atu ai. E tamu whai tutongi le pasese, tutongi umane watu Wellington e anu Samoa sau ingi Wellington. Ina ia koneti ia malanga ia lua, ana mai alo tike life so ta ia malanga ia lua. Luatu ina au kilani Samoa au kilani Wellington. Ia ua ina i tupu ina me whape wal telemonia. O le whainga tai o le mele o lau saulete vai mele malanga e sau e misi le valele. Ia, le aise a inga e te alu i wala uma moe uma inga. Ai toi usu mai la lwa, ai ale saula lwa al tai au e saule au audi. Oh, ia we. Ia, o matua te ai tua lau le fia. O le New Zealand e umia el malo New Zealand le 5% 5% o le New Zealand e o le metotino na ale malo New Zealand. Ia, ona winga la e va ai se sui fai pule o tamo e le parlemene o fainan fala uloa te wol watu to pitonu. Ia na musu le ia. Wa tamana la tu le wala fala uloa. Alu wa fai sa o ia. O isto fufuanga e ato pale mai e se malanga ya sa o sa mo ma tawal fu eu kilani mato po longa le eu kilani. Se vai la pola se la totali. Ai e taulana e alu mala u bolo silafia. E limas fultasi pasene o kompania le New Zealand. E u mia ele malo New Zealand. Nai fam talanga na tauna e silafia. Nei te ua le iloa e le tangata le alu le palota fa pe usui fai pule la fieta moe. Nei te ua ia le iloa le vaenga. Ia la te watu la te iloa. Ia ona e fai le ia. Ia o le o nanga kompani va le New Zealand le lango e tato e pangalea. O mātou Wellington e mare motu i saute. O le polonga le tau o urunga. Ia na o se fesna o se manatu fatu manatu ia te oe. O le tau te anga ia tu le palota. Ai, tatu e fai tatu palota. E pule al tangata le pati e fie palota ia. Ia ai le o le la tatu se e tu nei fafifianga. Ata lo fatu i tatu o le mafuta mai fafta i tele al mafuta mai manuia tele o to uma. Ia ai o fafi. Oi o le la tatu wala ule usau. La tatu atu la tatu wala. Ia, ma lo so i fua mau malangi manino. Ia. Langi mai ai lau sunga i redia wao. Ta lova mutila wa martaya. Ia. Lo mangia lau faftai wangi le sau nonga. Aftai, ia, lele. Sorry. Kiringa, o e se lau mga ko lau mga upu sa whapeu ke vidia koe. Ia, lele. Ah. Ia. O ke mga o fo lele se fai pule se iong koe tala ngā ka ko maule ngā waku i pare mengi. Ah, il ka ko siksengi le ka ke mga o se fai pule kuma lofia si iong koe kam whaiare le kulanga le pe o ngai koe whafo i siksengi kanga Sāmoa le ngā soi kuangi ngā waikau. Ai sa oa. O le taimi le nā lia e le tūlanga lea, o le hale au mai ngana au mai e i luma wa i loa i tangata. Wata tele i lofu i ta ia. Ia siki ngā le fo sa kala ngoa mai fo siki ngā i le kama whainga. Ia siki ngā ngā vea i kokongore. O le pare menge le venga o mga upu le ngā o i perkangi le mga upu. Ia. Le ngā mawar siksengi o kangaka ia ngō mai le waitani ngā le ngā furi umai kere o kangaka sa o whalongo i fo i isi kangaka ngō ka maua mai ngai. Ta konga maua i le mea lofa lea ngā i siksengi lea ka konga kongo. I maresi kūre o mokwa ke le arwhare kongo o kako whaingu mela voi lele i te ngainga renga whai mangiusina. Ia ke longa au ke ringa re a koa ke reo kausanga re ngu mela ngā o kangaka ia e whakubu e le kōtsu le
ia ai wa fa inga ro finga ngalo I le balele vai taimile nga sa wai malanga provincia I la longe ia wa sa o ngai Sāmoa ia se sa ka fia ia nga vai taimi sa fa ngofia ia wai sa o ile sa nga lau so ia sai la ka ngure vai ko ngai au kilangi o se furukasi a o kasi de va sa ularungi o le makwa kuri ka mo e or kaiminga ia sa o le ai ma ngai ar ka ngu me ngai ia fa yo la ka ki sa masa ka umu ia ra fa ngofia fu nga mai ka ko mo modi la longe ia mai are sia ki ngai o sa wo sor ka pale ia wa isi ka ngata o ka fa longo mai me pusangiu mai Sāmoa ia ai ke yo la ngo foi ko ko ngor poko fa kali de vale e sa ula longe ai ko ko ai o ko ngore mfainga mai de pusangiu la longe wo papa tia I malo ia ki I malo dunga yo ki langi ta ia vai la ia melanga fa mai era menga laki ia os kamalo inkia ai wange ko kuli mela ko ainga I fa fo bore ingisi ia ka mo filo la ko wa de marinkia ere ko mare au final wenga wa nginga yo mare au final wenga mare vade ia o lo marinkia nga ko nga ia la ko pusangi nga ma Saudi fa to mai sa mo pusa ni wala intiare ke ia le wala ki wa ngiu fa po se ia rinkia mare vade ai sa ia la ngala ma ia ku la nga sa se va are ni sila la longi ia faingo fi foi nei ka ngaka la loi kara skeke nga no mai nei ia fa kumu e va ka ke o fa ka si Sāmoa ia sa o le ia ta le si ia sa mo la lo piki tato lo ia o lo kai ka nga manga ia vai fai pule ka pune ka ia lo kele mo na sunga manguia le ka kwa ia vai fai pule na fe wa iso lo e fa la fala lo tu sa o el mana o ngana ia I mata ua ia pola so la to mana ia wo le ia lo fa to sila manuia sa ka no fa se fo afta le smel va fo tala ma Sāmoa va afta lava O te tau whātana whātu I le pa ia tele o le tātou tunu manau whāfonga e se isi fwoi whāopoponga neo tala forward si fonga le lau mua mai si o tātou tunu I Sāmoa. E to mua atu e tātou tala fōu, o le tai o nei le tu la iwa, o le awhisil whai e le matanga luenga wa onga ta longa maanga no, ma le fionga I le minista I a lau mati a manu Rinko Purcell, le ua wawai I ei leisi vai ngasai lalo o le wawa inga le matanga luenga wa onga ta longa maanga no, o ta alonga malanga o a mole fia o tangata, o le sunga I le ofisa sili o le matanga luenga wa onga ta longa maanga no, le fionga e au Chris Hazelman, o la ia whawhelo ia le au fia whantase ma le fionga le minsta fōu, le o se atu I le lātou mtanga tuenga. O le sauni ngā lotu, o le a whātu teia le sunga le whaiwhi au ia Reverend Vaiao e te wati, o ia fwoi leo le komsina o le ngangana Sāmoa. O na so le ma le awa le whailo inga, wa tāpena I ele vai ngawanga nuu māsia sia onga. Ma le saunoanga au tu o le a saunoa I ele fionga le minsta o ta longa, Malanga o mol fio tangata le fionga lau matia manu Rinko Purcell. O na so e le ma le launga tali, me le fionga le minsta wa onga ta longa maanga nu, le fionga se ula Ioane. O ia fetu na inga fōua te whātātia le kāpeneta, na whaeloe le fionga se ula. O wo fia iai, wala I tite inga luenga, ai o se amano fo le le ngata focus ya onga ia I ta alonga ta maitia onga. Ia ale lala ia I vaenga leo ta alonga e la vea I lunga o le mpeka ma le anga ia tu I whafa. Wa o le mele sa iei nei, pe na ma fuantu I lalo o le mtanga longa onga. Ona o le so tanga le a onga ma ta maitia onga. Ia ae o mal temi nei, ia wala vea mai ma asosia mai whafo ma o le mpeka ma ista alonga. Uma toi te lea le avenga lea mo le mtanga longa onga. Na whaelo foi le fionga se ula, e iei le vaenga tā ua e whai ei de visuia inga, e pei o tūlanga ia. Ia, e ia mtanga luenga o loo a ngai lalo. I tai pei au loo mtanga luenga I le nā malina ina nai tū, ia tasfo nai tū
o tau whai ese fitu na inga. Ina te lea sea wanoa e focus lava ia education ia i me tau a onga. Ia o fo le vaenga leo sports lato. Ia tilo. E ui ua mawai ese le vaenga mailimutanga ruenga wa onga. Ai olo o iei pēr ila lo le teimile nei. Se ia tapena sana ia pāketi mō le isi tana whaatitau o tu o le tupe le tausanga fau. E meise oni ta iala e ngā lue i nā ai. O su enga mua le vaenga o le fesa po le tine i mua Sāmoa. Na whaeloe le ofisa sili a tanu vasa peto ne maunga. O lo msalo mio se whaale tonu mai waia el tise. Na fuaita sa o le afi ma whaale ngai na ise vaenga o le whale televai al Maria se tau fusi. Na whaeloe ni se lau whainga luenga le whale televai. E le o iei se vaenga o whaale ngai no le vaenga le whaata wai la au mawhala au mole al tunu. Wana o le vaenga po le potu le fo ipe o na mole mau iai tan vasa. A le company va alele a le Talofa Airways. O i ina le sa sao mai ei le afi. Ma afi e se vaenga le titi o le whale pito i lalo. O le whale TV a le TV tolu. O lo tau wha mai a pēr lātu suenga. O no lo iei fo i mole mau anisi teimi na sao i le afi. O le tele o le sao le afi. E mai i le vāo whale lua. E le eise soi fua na a fia le wha lave. Na o nei vaenga o le whale sa whale anga ina. O e leo mawhai o na wha atino se ngā yo i ngā leo le teimile nei ni suenga. Le ta male na a fia wha atasi malona atali i fitu tausanga le matua. E na ua wha atama ia e le afilo lato whale. Mai o le wha lave lea na tula i mai le afio ango no. Na wha lua le kumisino mtanga ruenga o leo awa pa aulongo e tino Filipo. O lo masalo mia le tama lea o lo a afia. O ia lava le na ia susunuina le fale a o iai la au e te tonu malo na atali. Mai o lo tau fia pia le mao tanga singasi ulu mutu tua. Se ia maalosi o na a mata lea o suenga. O le vave o ngā yoinga le tine i mu, na mawhai o na whaasawina o laola, masio na atali. Ai ua maua e au telefou, o le tama wa afia, o se tasi o tau ainga o se sui whaipule o le pāle mene. Ua tari mai le whionga le ala le pule rimoni ai afi, e whaatatau i tua inga i o toi sāra lau fo i lunga o pengta wha ilangi. O ia le o lo o whaia i eisu e suenga malana ta avale, na maliu ele talvou i atu au i vaitele. Ai ele saunanga le whionga le ala le pule na ia wha ai loa manino ai, na o mawheiloa i le komisino le tanga ruenga o leo au pa aulongo i tino Filipo, pe ai se wale a mata i loni suenga i a te ia, pe a whai o lo ia sira fia o ia tonu o lo a fia malanta avale itu o inga e whaatatau le mata opo. Ai a whai fo i le ai, e te tau on whai se whaasala launga whala waitele, e whaamama e se mai eilo nei ngomalona ainga i lunga o ia lava tu o inga. Pei tai na whai loa le ala le pule le taliane ale komisino ni tanga ruenga leo. O se te maua maliu leo o whaale lea solo na te lunga o pengta whae langi, ma whae loa ai o ia tonu le na la vea ai le atali i atu au. Na o atu lavalo na whalitua le ofisa ma whae loa, o lona to o lua le na maliu ai tu au. Ai ua manao e whae loa, o na wasa solo ane le whaatupu mai isi ana whanau, pe foi o na maliu ai le ta mao le ainga. Talwai nei na whae loa le komisino mtanga ruenga leo, awa pa aulongo i tino Filipo, e le i tāpunia suenga e whaasanga le mata opo, o lo te tana pea mai o lo o awa o pea wha amtalanga, e tu whaata sia e suenga le mtanga ruenga leo, mata penai mo se wha amsinonga pe atala whea ngai. O tana fawia mai Sāmoa manuila ni yaso si o tātu, tano i whia au matiute, o le a whea ngai ai, whaasoi foia. Talofa lava o talafou me le sifofonga o le laumua mo le nei tae ao aso se fulufao se te malua a whelua tolu. Ua whaalia le le fiafia o le pulenu o porirua Anita Baker i se fuafuanga a le te whatuora o lo fuafua e tapuni ai le whale mai kene puru mai le se fulu i le pō se i au o i le fitu i le tae ao, pei ona iai se whasilasilanga a le te whatuora i le asoana nafi.
na tā ua e peika o tangata I Porirua, Wellington e Makapiti, e wha moe tele I le whale mai kine puru I so o se taimi ai maise le pō. O le popolinga o peika, ona o tamaiti la iti ai maise tangata matutua e le aise a wala o fe malanga inga, e whaingo fie malatalata leo I kine puru na ilo o le malanga mamao I Wellington. O le vai aso taluaina o atua se lipoti I le ofisa o le pulenuu, I se talavona manu atinga aina, masafa atali I le vaenga o le whale mai mo whaalave whaafua se I Wellington, mo le fitu I tū la a o tālia se fō mai. I se tustusinga I lunga o penga te whailangi o le Facebook a le whaipule o mana Barbara Edmonds. O ia fo o le minista lango mo le soifua maloloina, na ia whamanino ai o le whale mai luas fulufai tū la I kine puru o lo o malu pui a lava, ma tū mau le tatalaina I le luas e fulufai tū la, pe a manu malo mai le leipa. O lo o whaau au pea o na iai le feso o ta inga a Edmonds wha pea le minista o soifua maloloina I le taimi nei, ina ia wha mautinoa e le tapunia le whale mai kine puru, pei ona folasia. O lo o iailo na wha moenga, e tū mau pea le tatalaina o le luas fulufai tū la o le whale mai kine puru, pei ona iai se feutana inga ma le te whatuora. Na o le National na whaupopo nisi pasene o le langolango le atunu mo la lato vaenga whaupufai e ala ini fesili whaapalota e sa ili ai finangalo o tangata lautele a ele I whaia le whainga palota po o polls. E lua pasene na whaupopo I le National, tula ai mai I le tolu iwa pasene po o le whaiwa no fua I le palemene, le ipa e lua sifuluvalu pasene po o le tolu lima no fua ma e tasi le maka na pa unwai. Greens e se fulu pasene, whaititia le isi lua maka, tula ai mai I le se fulu tolu no fua. Act e se fulu pasene, se fulu tolu no fua, tolu maka na pa unwai. New Zealand First e lima pasene, fitu no fua, tasi le maka na whaupopo iai, ma le vaenga whaupufai a Maori e tolu pasene, tolu no fua. A tu whaatasi le National ma le Act, e mawai no fua e ono lua, mai mawhai ona whaavai ai se whainga ma lo. Tutusa le taitai o le Labour ma le National, I le tailua tolu pasene le langolango mo le sui e avea ma palemia. David Sāmoa e lima pasene, ma wawasa manaia Winston Peters e wha pasene. Ua te ena le tamaitai na avea ma minista o whaamasinonga Kiri Allen, molianga e whaasanga ia te ia, e whaapea sa musu Allen e o ma le leo ina wala veala na taavali I Wellington I le masino I ulai. O lo molia Allen I le ave taavali whaatamala. O le aso na whaamoemoe e whaatanu I nai le wala awina o lea mata upu I luma le whaamasinonga. Peitai, ua whaamaonia e le sui o le ofisa o whaamasinonga ua tolopo ina. O le whaalua leo na tolopo le mata upu, whaamoemoe e wala au I le amatanga o Novema, ai ua whaamaonia mai I pepo whaamatalanga le te ena e Allen o molianga a wala mai I lana loia. E whaitau wafele au whainga luenga a le ofisa o le to ese, o lo ofua la lātou solo te tee ini aso o iluma, e whina o la tutotongi maaso mai. E silia maleiva sfuru whātangata o Iuni e lua na pālota malangolangoina le whaamoemoe o se solo te tee, whina mo tangata whainga luenga e fitu wafe fitu se lau. E ono I tū lao le a whaatinoi nai solo te tee a le au whainga luenga I le aso limo o ke topa mai le se fulu lua I le awauli. O le ate ena e le au whainga luenga o wataimi I whai ungo le vai aso, mai le aso lua se fulu iwa o se tema I le aso iwa o ke topa. Na amatalia I le tai awana nafi o na whaia feuta na inga a Iuni ma le au whainga luenga e fe whaasoa e ai manatu mawhina ngalo I lea mata upu. E se fulu ma le awhamasina ua whaasalai nai se urungali I au kilani Vikram Madan ma Sushil Madan. Ona oni whaamaumaunga e le sao sa lata uina I talosanga na whaia moni visa. Na whaalia e leo lo whaaululu I aile suesuenga o lea mata upu, sa tutongi na foi e le urungali I la la au whainga luenga le tu mau I lalo ifo o le tutongi mau lalo. Lea e whainga luenga I kaumpani e tolu I au kilani, o lo o resitalaina I lalo ingoa o le urungali o le luafe se fulu fitu ma le luafe se fulu valu. Na amata whaatai e nisi sa whainga luenga I le urungali o lato pupolenga. E au noa ma le whailo ina o lato ingoa, mana amatalia suesuenga I le luafe se fuluiva. E silia ma le whaatesi ma le 2 miliona ta latu pia tangata New Zealand na ngao ia e tangata tau whaasese I le vau a perila Mayuni, a o siti ai pia I lunga whainga tau whaasese e au wala mai I fe au tustusia po o Texas I telefoni,
mai a perila ia Iuni, e a feiva se lauli ma se fulu lipoti na whaao ato mai tangata ma pisinisi e a fia i ia whainga, ma o le lua tasi pasene na tele tupe ngā wai. O isi tausanga ua tuanai, sa tele na whao ngaina i meli, e mai leia tuai tupe i whainga tau whaasese, peitai, o le taimi nei o le tele lava o fe autustusia e lafo mai i telefoni. O le si itanga o numero o tangata ua a fia, ma fua mai ona e maua sao lava e tangata fe autusitusia, pe a lafo atu i telefoni fe aveai. Ua whaasilasila mai ele kamupaniwa a lele ali a New Zealand, e ono iaini fesuia inga i malanga avaa a mata ia Januari le tausanga fou, ona oninga luenga whaaleleia mo va lele. O le ai malanga e mo o mia le whaia oni fesuia inga, peitai, e le i whaailoaina mai ele kamupani le au whainga malanga matangata e a fia whainga malanga. O lo whautuaina ele e New Zealand tangata malanga, ia awane i tau mawhai e whaafeso o tai atu le kamupani mo le taimi nei, ai o le afeso o tai vawe atu le au nanga, pe a mautinoa mamae a iloilonga i malanga vaa o le a fia. Ua whaalawiloa le taitai o le Act David Sāmoa, nisi o ala tau folafolanga pe a manu malo i le whainga pālota o lumana i nei, o le ala tau whaamalosia i whaasalanga mō soli ngātu la fono, ma to ilo polo kalame a wale no fosalai o pangota i to ese. Ua folafola i le Act o le ala tau whaalea o ngā ina laisene o whana mō keni, o le talitonunga le pāti a le Act, o le puipuinga ma le saunga le mū o tangata New Zealand e ave i aile wha mua ma wha ataua ina e le vaenga wha upufai. I taalonga, ua wha amaunia mai e le pūlenga le moana Pasifika le sainia ai e le alo Sāmoa Julian Savea se wheangainga ma le moana Pasifika mo le tausanga fou e taalo ai mo le ipo le supalakapi mo le aua le moana Pasifika. O Julian Savea sa taalo i le olopeleki i le luafe se fulu lima le asasi a mupini mo le ipo le lalolangi, ma e lima se fulu faa na taalonga mo le olopeleki. E faa se fulu ono ana sikoa a o taalo mo le olopeleki i taalonga faa vao malo, ma uanga va e filifili e taalo mo le aua le manu Sāmoa i lalo o le tula fono fou a le fono faa tonu a le lakapi o le lalolangi. O le ata alo Savea i lalo le au nanga a le pule fou a le moana Pasifika, le susunga i a whaalongo tana umanga mo le supalakapi Pasifika i le tausanga fou. E tolu se fulu tolu tausanga o Julian Savea, na amata taalo i le aua Wellington e le Hurricanes i le luafe se fulu tasi, e ono se fulu ana sikoa i taalonga e se lau lima tolu o le supalakapi. O Savea e mai afio anga o fale asi uta, si umu, malua tua noo. Tala fōu ia mai le si fofonga o le lau mua mo le nevaenga o le tae ao. Whafonga na tino i telefonu sifurulua nei whawhiwhianga vai fōi le o sifuruna minute u te leiva whatau aina o le tātou ngana Sāmoa ma le sunga ia vili leilua ieru. Ta lo falava. Manui
taua nei Sāmoa o na ungangana e loa atu oe i nei lano langi ma le nei vasa lea mawhata whata whaalo anu o au tu whaakerisi ano whaamai le atua o le manui a mo i taua Talofa pa o tono pelongi o lo e whafonga mai i le si fonga laumua i Wellington. Malo whaftai, ioi, si whonga nere lau mua, ia mo la tau fo te mua mai nei tau tua. Si whonga lau mua whawe ina le tau sanga te si iwa, iwa lua le ua tolu se furu tasi tau sanga o na tau tua. Ia peore, o wha moe la fo, ia whawhiwhia, whailoa la pta ia, ma maua tātou le sona i tūranga tau awa onga. Whataua tātou tūmanga, o le tātou te runga whakewisi ano. Ia mauti noa, ia tāu lau lai, ma whao lau lai, tātou ngana Sāmoa. E ili sao le tātou li tio ngana Sāmoa, na ili tātou api na o le ngana Sāmoa. O watala, ia ili isi tamai titi, na whaelo na tina elu, ia o le te talo le ri. Ia, o fiula lai titi le tau awa, o vole le talo le ri. Ia lulo ki, lo tātou le po le api le si ufonga lau mua. Ia o le tatalo le li ina e whaalewa to le sunga le to ina malo no pensione a risati son ete. Ia man whaalo tu le inga, a le aila o le umatu alu le ato le o le titi le o no lai. E tale e whalongolongo, ia na lofolo ia mato e lai muli i tala lai sau noa mai ai a risati. Ia lau whai ala ua maua le ia, le la tā ua o tato api. E te mea na tala le tato api, mori mau sa o mai fwere tato le tio, isi tasi o tēnei titi. Na ia oa le salamu e luas furu tonu. Maua le ia wa fo ilai whalongolongo ia maa oa oa. Tā ua nau tātou api o ngan Sāmoa. Ia oa o ringa ngana ia tātou walo mwhanau. Tātou vai nei vai teimi. O le te lei o le sao e kālesia, na i whaifi au, o mātua, tātou umai le tātou ngana. Ia o le sao la nau si ufonga lau mua. E fo i sao le iti o Sāmoa, ia i whafo ma Sāmoa le tātou ngana. Ai o le mana onga lava, le ngata ia whaolaula, ia wha sao pel whangai no le tātou ngana. Ai mai tau temine, ua su i whiwhi loi solo le. Ia, o le upu ia maasani ana, o whaalongo i whaonga e tangata voi le. O le upu le inga a, e wapea. Ia, ele i lai vinga mai le, we whaalongo mai, o le upasa petani, o le lai. A tuai ma le inga sa moa i tua, ia. O ase si upu, o naite si la fie whaonga e tangata. Ia, o le si ufa mai. O tele experience inga le, o tau mo mai whangai no tātou ngan. Tu sa upa langi e tu ele inga a i tua, ia ona whai eile o pei alu Sāmoa. Ona, e peua whaaunga tāl mawhauwhau e mawhauwhau, le Sāmoa e whaonga. Ia oso le upa langi le, ia, o hani si upu le masani an whaonga tangat Sāmoa le inga. Tanga o lai tu mai lunga le tātou, vanga lea o whiautustusia. Ia, e tele le whaonga tātou tangata e tu ele inga a i tua. O le tele ia ele o sa onga na tātou ngana, ia se ele tātou ngana. Ai pe o le ngana tātou api, ngana Sāmoa. Tu ui lau telefoni, ia o ele ia o le tautala le tama maritaini. O ale foi mo mau tātou litio, e se tasi o tama. Ia e mau paolo fo i o se tama Europa palangi. E mau paolo fo i se alo Sāmoa, ia. Wa o foi le ngana Sāmoa le tātou api le. Ia le sao na statu le tio le tātou ngana. O le mai tau tu Sāmoa le taimi nei. Wa mata ona tu malosi mai Sāmoa e whaola ola ma whata ua le tātou ngana. Ai ua whata ua i ma le whailonga ina, whaonga ina o whailonga fo i e mamafa o le komaliu. Ina ia sao le iai le whaaleo ina o le ingoa le tangata, ia ma upu o le tātou tino. A wala o le upatetenga le upu lea, mai e wha su, ia o le tua wha tupu.
A le tuala ia le whaamamafa i lunga uie lua. Ia le upo le whaasusu. Ia le upo le whaasusu. Fo leo sa o le vai la au ina ia wha mōsina vai. Ia e tatau a whai tau la le tangata e maanga ngafa fo i le. O na te le i lor fo i tau la tuspa ia. O lana whai tau pe a le i whaamamafa i lunga le whaasusu. A le upo le whaasusu. Ta uala na lo i whaamamafa makoma le liu. Ma isi mau whai longa i lunga upo le tātou ngana. Ia e o le tualalo aia. Tangona le api na le tatoliti o le ngangana Sāmoa. Te maua o mai le tele o le whaaleonga upu. O le soani po le saona o tatoliti o. Ia whai so sao manea. Ta te lu i tau fo i lau whatu pese o le atunu. E mai se tupulanga fau ia e mai. Ina ia sa o le whaaleonga upu o le tatou ngangana. Na ia mautino ua o le pese. E tu mau o le pese se ilonga ua. E le lopo a whialu e se le pese. Ia o pese ia i maulu tatoliti o pese le tasiva o no lua, tasiva luma mai. Ia o pese tua ia nei, ia ai o le au tau fau le ua mai nei, ia e lui tau pe whamanatu ma utou, ta ua lo tau sao ngana Sāmoa. Ia sa o le whaaleonga upu. Na ia mautinoa e tau laola, i pe whaolaola, i tātou ngana, o le tātou mea sina mai leli, o le tātou ngana. O le fisiri, a whapeala le ise ngana o le whawhiala tātou fisota. Ia tate musu e to ilalo le tātou ngana whapeotani, ia o tātou walu i luma, ia e pe fōringa mai. Ia lo lua tātou ngana, matana i fōringa ngana whapeotani, ia mto ilalo, i pe wonge upu tātou. Ia e tate whanono ai tutou no loto pe ate whalongo le tūpau tinafa, ma ia o lo watali i lea, o lo ua whawhine lea. Pe tate whanono ai ono, o lailo e le fitau i alai whaia. Ia ilu tau fo mo le tūpau tina. Ele mwhaina tau e o tau tina lau tamatama o lau watali. Ele mwhaina tau lau tamateine o sa ua fine. La avela o tau upu e wama upu e whakai mātou tama. Pe longo maalia la ia tina lau tatu o ta ita o tamatu wa peatu ia. O sia o tamateine ele na mao mai. O sia o tamatama ele na mao mai. Ila la sa tau whalongo e whetau. Ele whetau i tau whalongo. Ele whetau i voila ma tau whalongo. Ua se ele tātou ngangana. Pea tau whaongaina lupulo le atali i ma la fine. E le whetaui. Lo iei lava upo le tātou ngana e whaonga. O si au tamateine, ma si au tamatama. O si au whanau. Ai tō mai pele atali ima le fine. I le i tū pāo tama. A wā tātou tari tonu o le tūsipa ia o le whaavaile o lo i tonu o loka i nāle sa onga ngana Sāmoa. E te le maua se tūsipa ia se tala a se tina e whaapea mai. O si au atali i, o si au fine. E le maua e tonu nā tūsipa i Sāmoa. Ai te mau el foi taulia o sia o tamatama sia o tamateine. A ole atali ima la fine fa nga ma tau tama. Ia na ifso soani o te le fa tonu ona na ifso soani. Ia uai o tatou sao umalea. Ia o le fa taua ina o le tatou ngana. Ma ia tau fiu ma. Ua vai nei ngana Cook Islands. O toa fiu le atu kuki e tau fa mau popo tupulanga i tau tala ngana wa matana mau atu. O le ngana Maori, le tau wha ola ola te mili nei. Ia, mga ngana aisi atu. O le ngana Sāmoa lava ia. Mai tau ina lava i alon whanau Sāmoa, i ta alon manu Sāmoa. O telefona wali i le tau tala le ngana Sāmoa. Ia, maa nei, ia. Ia, le o le atas pese vai foi. Ia, le ua luas furu iwa minute. Ia, ua te aine le iwa.
pulanga ana tula I maia o le taimi lene o tātou. E whi mai le whale mo se vai malu, fili fili e oe lau wha susu, ma wale vai whala, ma le vai tipolo, ma wale best new fresh malulu. E te whai o le sai tau si o mea whiwhanga, ma le su e so o ni tā sais tu, so o sa mea la vai tu whitau, ma whai e mua umala wai whale asi u. Whaasa mili mili mai e se se, whaasau I le tua ana, se I sui tu si lau tilo tilo, whaafau I nao lau nganga. O matala umanota, na sa o le tola hui tu malo, tupulanga ana tula I maia, o le taimi lene I tātou. Whaasa mili mili mai e se se, whaasau I le tua ana, se I sui tu si lau tilo tilo, whaafau I nao lau nganga. O matala umanota, na sa o le tola hui tu malo, tupulanga ana tula I maia, o le taimi lene I tātou. Ulinga ali I mawhai pule, e amata mai mga manuia, ia maua le tofa wha le tua, whira whanile nuku mawhia fia. Ia to aloto, tu mau le tatalo, e manuia mau whaiva. I ola pule tonu e whai so o se tonu, mo tama ma ainga. Whaasa mili mai e se se, whaasau I le atua ana. Se I sui tu si lau tilo tilo, whaafau I nao lau nganga. O matala umanota, sa o le tola hui tu malo. Tupulanga ana tula I maia, o le taimi lene I tātou. Whaasa mili mai e se se, whaasau I le atua ana. Se I sui tu si lau tilo tilo, whaafau I nao lau nganga. O matala umanota, na sa o le tola hui tu malo. Ia me sunga vani ato loa tama ana. O le taimi nea ua tele titi la whaleiva to e lua suru fitu minute o na tāle o le se fulu. O le se fulu tasi le tāo nei le tātu polo kalami whapitoa le soifua mano noina. Pe o le wingo le talana uwhea toa le la iei upu whapeo tānia e tu ua I tua tātou le upu whasa mone o le inga. Pera le upu le o le live. O le live ia o le upalangi ai mai live inga. Wata umau mai la le wingo le. O le upu whapeo tānia o le experience. Ia whaitala le tangata mai. O tele I experience inga le. O le si upu o le touch. Ia lulu ape le touch o le pa ia touch ia fa mai ia o tele touch inga le o fa mo eta mo le winga le inga le to fa ia tu e po le pule recording recording lu fa sa fa pe tania ai tu o sa mo tu le inga recording o tele recording al pesen o ta mo o le pressure se o pressure ala tu le inga pressure inga ia pe o le winga na o le trusting ia sa avoid pe o le toinga ngana le wa e mal temi nei o lo ia I lava tato upu sa mo e whaonga ia ai ona ua pe wa unga tāna ma fau e ma fau lo loto ia taking vai lai tu so le take ala wuku tu le inga taking o le melana tate fa malusi au to tato tu ono sai pe whaonga tato upu sa mo e o le whaonga ina toinga foi taunina fa mo le mole ia e los fatonunga as fa manatu ia o le manu vol tatu ngana ina ia ola pe tatu ngana I roi fu tatu le langi mai tau ina terminate to tele o tatu fa nau e los faiti onga la tala aola utala le fa ya to mele tupu to tele o tatu fa nau ua fa suafa matai a inga ia ona le fa alo I matua ia le amana ia le tautua matua ia le se e mai tamaiti to tele voi tatou whanau wa tala tau malu masonga imiti. A o reita mai e le I loa mas Sāmoa. O le wingala na ola utala. O le awala na ya o el Sāmoa na ita maiti ia. O la loto Sāmoa ta maiti. A wha lawe le lota utala le ngana. O le whaonga tatou e ma ia sa upu e whaonga tatou ia matua m tatou whanau Sāmoa. Ina ia whaalonga fo ita maiti ia na muli e le o latou. Tatu whaamaru si au foi nei whanau ia ua whasua whaina a inga ia a ora ngana Sāmoa. O le tatou api e te whaalonga longo
E ta mata foi tau le ta lofa, ma lo le so i fua. I ia le li, yo na upu a mata na o mai oe. Ia tali atu foi, o lo manuia fa tai. E te maua o male lunga le tatu apir ngana Samoa. Na i vaenga ta ua lea. Ole mai tau ina le taimi le nei. A ole fa manatu leo te fifa ia tu tatu por kalame. I siu ngali i sa livi mar ngā luenga. Ai ave la tama fai tui fo ia tai tolu masina le fai bel fo mai va fai tui. Kon tu ala le wa livi le ngali ave le pepe fai tui. O tu ele o. Ele se tui e fai ia. Ai visi le tu ma fu anga. Ele se fai le tui. Ele se fo mai. E fa tai pe ni na le se upule le remindinga. Remindinga. Ele remindinga mai atia. Se vai ufa pe tani o le remind. Ale o tu sa mo le inga ai tua. Tatu alo e se nai upuia. So i fo ina la utala i. Fa mai siu ngā li ilia. Na mafua na le fai le tui o la pepe. Ele se fo mai e fai. To o lo le fale. Ia. E peo le wingo le tala. A ole i o tātou i mamai tamaiti. E maa nei le pui le lei. Tātou ai nei teimi le whai ngā tai o whale mai. Tau le ini fō mai, pisi, a whatamala tātou te o mai tamaiti. Ia o te lei o le hawhaina. Maa loso i fua tālo whao i le walu tātou walau. A fia vili mai tātou whasoa. Na tala tu peri tātou leina. A ole i o la tātou whanau po nisi o tātou i le mai po le manua. E le lei o tātou mātāla le lei. Pui le lei tātou umamai le o no o le whale mai. O te whai atu. E le stangata na alu i le emergency po le vaenga le taunu ui ei mo mia le so di vavi. E valu i tū la o nofo ina. Valu i tū la. Ia, tamaiti, mātua, whamana tuatu, tata nope tamaiti, saonga le mua la tau i ni meo tupu. Ia mesi fo i o le meo le mai te ua whatamala se tamaititi. Ia halu ele taimi, nofo mātua le whale tau ave le whale mai. Tausi le leila tau pui mwhai ele tala. Ia alor ese mai le o le whale mai umi taimi o ai. Ia halu ele aso atoa. So e luas fulu minuto on tala sfulu o le se fulu. Ia wha mutal por kalame le atau le tai au. Au tatou leina na tala tu pe fia whasoa mai. E ia o le si ma vaenga tau te fia whasoa i fo. O mei o whainga malanga i e malanga i tātou isi atu no laulangi pe malanga isi atu mai nei o i Sāmoa le malanga mai. Ni mea fo ina tupu. E li tina le whasoa mai i tātou comments lea po mo meo whamtalanga tu stusia. A whapea lana malanga na latu i nei Wellington o le ato lea na ave i lunga i lana malanga i ave i lalo. Ai fo i mai Sāmoa, ua whaasae le Jet Star na o mai lunga i lalo. Au le ato ale tas i lo tal tonunga. E fua le leile ma mafa o le ato. O taimi nei. Fautuaina fo i le atunu. Ua ese ale tūlanga le ua tūla i mei komponi wa ale le taimi nei. Ma tua wha ma mafa e le ato. O le ato e ma mafa e le mwaina avea i lunga. Ai tate ofo fo i nisi taimi tate wa i tangata i o lunga wa ale. O ka o koni ato pa. Ufa pe wha fefea na sao mai ato pa u nei tangata i lunga. La popo o ato pa. Le lope se fulu 5 kilo le ma mafaso. Ai ma nei ele ye se fua vo le lo fale. Pea o estangata te malanga so. Fua le le o ato ele ya lumna le vale. Ta te mai ta wina fo le mla vale le te lo tangata to e talai ato e la u se me u mai to. Ya e tau o fia al fua ele tau ta ma wai. Fale le ta i ta la le $2 shop. Mai se fua pe ava pe to a inga malanga so. So ane ela ia e o tu mla vale le la wale le me uma. Ole fa fianga le tai au, ya, ole si fonga le lo mua. To e fa filo ia tu ma fa manui atu tai au. Ole tele au tangata ie tala noa ile i pola langi ia tau le ia wa mena le tu pul temi nei.
Le manu Sāmoa e o mai Sāmoa. Lo matule, wale do, wale manu Sāmoa. Manu Sāmoa ia malo mluia o tau whaiva ma tau tāpiranga o iei nā tunu. Tāpo ia pēr nei mātua ma le tunu wātua lo tau whamoe moe I le waweao le sānei. O loo wha wau pēr o nā ngau tangata ni usila I le utau whawalea. E le umare tala nei mea. E waila I le tala whaune na watu ne ana. O le wao ape wila ma yuni le tau sanga nei. Ia lona winga ape lila me yuni. Tolu masina ia po lua man afa masina. Penta to vai po le sfulu fava yaso le iei le. Tu pena ngau ai. Fate si ma le 2 miliona tala ni usila. Fate si ma le 2 miliona tala ni usila tu pena ngau o tangata ni usila. I le au tau fava lea I to tonu o le sfulu ono le sfulu fava yaso. Ape wila I ayuni. O le malo si lau tau fava lea. Ai o le si itia fo ilunga le seo tangata. Amu ia tātou o lo whaonga tātou ngana Sāmoa lapta ia yo tātou tangata. Aua, ne I ensi se tau whawalea. A e mauti noa e le manino oe, ia, sili se isi o le whanau, pe sili tangata e fsosani awe. Ia, o le tele yo awala e le tau whawalea I tangata, e manefo. O le leina tātou, e ta tala iani suinga o awala wa ui mai lau tau whase. Longo mai, longo atu le tunu. Longo mai ai, oe tātou tano ngongo, ea whailoa, ea lapata, ia le tātou au whalongo au nei se ai. Te wela tele nei tupe. E whapea e awhi iwa se lauri masfururi poti na wha o atu mai tangata whai pisinisi na awhia I whainga ia. Lua sultasi pasene, na tele tupe ngau ai. Ma o le lua sultasi pasene na tele ia. O le numera leo le tasi iwa, awhi iwa se lauri masfuru. O le lua sultasi pasene o le tupe na o le numera tele na so tawa su atu lua sultasi pasene. Afe iwa se lau lima sfulu. E tu so le fa se lau male iwa o tangata ma le numera na e afe iwa se lau lima sfulu. Na tele pe tele ala tau tupe na ngau. Ale afia I ma lau fai pisinisi. E le mo moe tangata nei lau tau wawalea. E sa ili solun ia wala e fasi se e tangata. E le manolo o la tau ale ngā luenga e o la I la tau ma o la tau ainga. O tupe ngā oi atu ia tātou. Ia mata ala ai tātou. Tau runga I mal porkalame o le atau de tai au. After I tele lava le tātou tūru. Whamangana mai fuli tau tu ala tālpese. Porkalame lau langi o aso nei leu tāpira mai. E iei le tātou porkalame whapitoa le soifua malono ina pe a tālis futasi. Dio tuana I Sāmoa matalasi. O solela, o susulumai, ma umana tuai. Ia Sāmoa no unu o te nofo ai. Pe wha pe whea, o na ngalo atu oe le vai. Sāmoa o le penina, o te fia iai. O solela, o susulumai, ma umana tuai. Ia Sāmoa no unu o te nofo ai. Pe wha pe whea, na ngalo atu oe le vai. Sāmoa o le penina, o te fia iai. Mangi mai se matangi, e momoli atu ai. Oh, alo faina Sāmoa matalasi. Mangi mai se matangi, e momoli atu ai. Oh, alo faina Sāmoa matalasi. Lele fa solo alla foia o na paulo le samigi ila pe la sulumia ele masina
Whaapewhea o ina ngalo atu koe ia ita Sāmoa o le penina o le masa Pasifika E matangofi i le afi pe asa vali vali Lona nale le mafoli ngat whenanua i E whaapewhea o na ngalo atu kolo ringoa Sāmoa o le penina oe o le vasa tuloa Ani mai se matangi E momoli atu ai O alofa na Sāmoa talasi Ani mai se matangi E momoli atu ai Oh, alofa na Sāmoa talasi Se matangi E momoli atu ai Oh, alofa na Sāmoa talasi Aki mai se matangi E momoli atu ai Oh, alofa na Sāmoa talasi Sifofona ole Samoa. Samoa Capital Radio. I love Samoa Capital Radio. Go Samoa! Ia patalaya, ia patalata.
Ia, mai fifi fo i le nei vaenga le aso o mātou te whatalofa ma whaafeilo i atu i le mamaru o le tātou tunu o ma le au whaafonga. Whaapoponga le nei o le polkalame masani e fiafi o asfraile o le lalolangi o aso nei. Ia, oto i nā tui hu i nā i tala i mere tupu i reitu ma leitu o le lalolangi. Ia, o alawa le silfia malu au mātua ia o paanga masani. Ia le nei vaenga o le tutua le si ufonga o le laumua. Mua na mātou whaatalofa atuai le nganga whaalalo ma lo le langi ma le soi fua manuia i lautou ma malu uma e le ngata i Aotearoa ia ai whapenai ho i maisi te whai fio le kilope o lo o atu i ai le malo si o le nei au nanga ma lo lava le soi fua lau le lei. Au te fifia fo i whaelo atu le sunga ia Jerry Taupu Manaia la lef so ni mai ia ile tu inatu le nei fa apoponga le dato Paul Kalame ma lo fa tai Jerry so ni mai pe le dato Paul Kalame nei ma lo so i fu mnuia ia fa talo fa tu lo fionga la wano ia ma lo la fo lon sai mai nei aso ma la ia fo le tau le nei aso ia wa ma wa fo le ma no se wa fa tanu ino le Paul Kalame nei aso ma lo so i fu maua Ioi o lo o mātango fia lava e tūlanga o le tau i a mātau i nei le lo mua i Wellington i a tālo sia o lo whapena i a isi ai umafo i o New Zealand nei o lo o whaafonga mai aile pa i o le tātou o tino. Ea ai o ni a whai vai tau leo tātou iai nai swinga e o tātou maua mai i a le nei vaenga fo i o le tausanga i le tau i le tongo e ai i ala au, ina o mawai le tau maru lui le nei tūlangi o le kelope, ia mai o se tala fia o wa alono winga. Ia o le o tue mamau, ia o na tātou tu vai atu la lea i le tau mawhana whana o le nei tūsanga, ia ma wha solo atua i lava i kirisimasi o wai umalo le pālota ma le loto to moiti. Alo loa i le kirisimasi e pei o na masani ai. Ia ai usi mai pele wha fonga. Ia, ina nei whaapoponga o le tātou polkalame. Ia, o le a tau whai e talanoa atuai. Ia ai, ia pe o meo, o nuu fo nei le iele whaapoponga o meo cities. Nawinga o ai au tū, o le lalolangi, e au pito i le lei. Io e au pito le lei, ia le tūlanga o alatou au wala o whela o inga. Ia pe o msalo fa li di wina le na fa punga fa pelta ni o le nei o le meo le public transport meo o wala o fela o inga ele ngata ina fai malangai ia ai fa be fo ia fela o ai ia uta ia matu langa umala fa pena ia o nei la fa bo ponga le tatu tala ia o le asisi lai i se
sa ili linga fo i po o se su enga sa whenga iai ma stasi o newspaper tele ale lalolangi o le meo o le Time magazine, o le Time Out le ngo o le survey. Ia mai e si lia i le lima se lau la whai o nuu ia po cities sa au fiai i la lea fo i sa ili linga. Ia tonu e ngā ho i tātou te silo fiai ia le tūlanga o le saunga le mū, o le lei, ia male wha moe moeina toe tu taimi, tausi o taimi, o meo whe malanga inga nei o no whaafi, o pasi, ia ma ta male laiti, ma tūlanga uma wha pena o loo wha o ngā ina i le aso, ma le aso i tu ese o le nei lano langi. O le tele lava o ai te tele o le lano langi, e matua whaata ua i nā iale tūlanga o mea nei o wala o whela ua inga. A wafo i e whaalango lango tele i aile so i fuanga i aso te tasi o lātou o loo no nofua i te tono nei nuu maa ai. Ai, e le ngata i lea, e whapena fo i o na wha moe moe i ai i ta ngata tā whao maa siasi atu i ai po o tūlisi. O awala o whela ua inga e pei o pasi, o meo subways, o meo trams, ia whapefo i ma trains, a toa ai ma waa, ua fua ina ma fausia whaapitoa, ina ia whaawhainga o fia ai le soi fuanga o tangata uma e la tau te whaao ngā ina. O awala o whela o inga whai tele, public transportation, e le ngata ina whaaititi ai le umi o solo ia po kiu o ta amale i lungo o wala. Ai e te le lavalona o ngā mō le pāneta atoa o tātou soifua maolai ia po le tātou lalo langi nei. E mawhai o nā mea ia awala o whela o inga, ma mea e wha ngalo ai i maafau fau te ngātai no nofu ai i te tonu o lea ai, po le nuu, ia le lalo langi whafo. Ai motu lisi po lātou e malanga siasi i nei nuu, e mawhai o nao lātou māta i tui nai fo i mamai tau, ia ni winga tāua o tū maanga a tangata o sea nuu. Ai i leisi fo i tū, e mawhai o na avea ia awala o whela o inga, ma whaafi tāuli mātu ia, pe ao ina le ngā solo le lei, ia pe whaale tonu, pe a whai e palapala, so ona tumu ma tau le ofi le tele o taimi, ia maisi lava mau whaale tonu e masani o na tutupu mai ai. O le nei la wha apoponga o le tātou polkalame, o le a oto i nā tuai ia a ai po o cities o le lolo langi, e whapea au pito i le lei a lātou au wala o whela awa inga. E pei o na whaatu langa ina mai se suenga, sa whaafoina i le newspaper o le Time Out magazine. E si lia i le lua se fulu awhe la whae o tangata e no nofo ai te tonu o ISS e si lia atu i le lima se fulu o le lololangi na whesiringia i le taimi o le suenga le nei po o le survey a le Time Out magazine. O aila nei, se furuiva la whae au pito i sili o na le lei o lātou a wala o whela o inga, e tu sai o mōri mau o te ngāta no nofwai, i le taimi sa whesilingi ai e le magazine, le Time Out, o se newspaper whaapitoa e mea tau whe malanga inga po o le travel, i atoa ma tulanga o anga nuu. E pei o le whesili au tū sa whesilingi ai te ngāta no nofwai i nei a ai uma, pe whai ngō fie o na whewha i re tonu o lātou ai i awala o whela awa inga lau tele o lo o iai. Whai loa mai e whapea petusa o le toa wha mai tangata e toa lima sa wha talanoa ina e fia i le leo awala o whela awa inga i o lātou nuu. Ia, mai o le o tonga la le nei o manatu
malangona o ia tangata tu sai o le tulanga o awala o whela o ingo whaitele i o lātou ai. O le ai o Perelini, Berlin, le lau mua lea o si a mani, e talitonuina e le iwa se fulu fitu pasene o lātou o tangata sa visiringia i le suenga nei, e le ngata ina le lei, masaonga le mu o lātou awala o whela o inga, po o le lātou public transport system, ai, e tau sisi tele i taimi whaatu langa ina, o no wingai on time, i le tūlanga o whemalanga inga i Berlin. O le nei ai tele lo langi e pei ona sila fia nisi ua maua la vanoa e malanga asiasia tu iai, e ui ina lave ia fesota inga o le iuban, o le ngoa lea o le lātou fesota inga o wala o whela o inga, ai tele lava ina whaingo fie ona whearua iai so se tasi, se lau fitus furu lima la whae o meo stations, ai se fulu la whae o leina o na whaafi e alu i lalo o le ele e whaonga ina i le system le nei i te tonu o le ai o Berlin. E mana tua fo i lātou o maua la vanoa e tie ai i subways nei e si amani e lanu sama malosi uma i a trains nei o le U-Bahn. E so atu la i a Perelini si amani le ai tele ngo o Prague o le lau mua leo le tunu i Europa tu tonu e whaingoa ina o le Czech Republic o le tunu le nei sa ingoa mua yaso ua mawai o Bohemia o se tunu e si o mia isi fo i tunu e le aiso lātou sami e tua oi ma Austria i le tui saute tua oi ma sia mani le tu langi sifo, po lani le tu i mātu sa sae, ai tua oi ma Slovakia i le tu langi i saute sa sae. O le aile nei o Prague, sa whaingoina o le City of 100 Spires i le sentulia se fulu mariva. Ai o le teimi nei, ua le se lau, ai ua lima se lau la whae o Spires, ia po o tawalunga ma ai fo nei o fale, e tu sai o wha maunga mai la tūmtanga luenga o wha mtalanga lau tele. Tele nisi fo i ngoa sa ave ia Prague, e au fiai, le wha pea o le ai auro po le Golden City, o le tina o isi a ai, Mother of Cities, ma ave fo iai ma le whaalanginga e whapea o le whatu leo Europa, Heart of Europe, ona o lona tūlanga māta ngō fie ma le te le. Ai o le whatūlanga no Prague, i le suenga le magazine o le Time Out, whaadi ai e whapea o le iwa se fuluono pasene na vesilingia o lātou tangata, na o lātou whaalia e whaingo fie tele o na whewai i do tonu o lo lātou ai ma lo lātou nuu, e le ngata ina le lei i a trams o lo whaonga i nai, ai matua māta ngō fie lava le ainga i teibi uma e malanga ai i ona awala o whela o inga i aso taitasi. Ea ona whaasolo i whai leo le tātou lisi i le ai tele o Tokyo o le lau mua leo i Apani e pei ona sila fia, o stasi o tunu umau o loa, ma le leilo nāti nae i do tonu o Asia. A tonu e iai se taimi, ua e sila ma mai mo ai ni ata video po o le TV fo o i le tūlanga o le fufusi, ma le so ona pisi o fe malanga inga i do tonu o trains, ia e whewa i lalo le ele le aile nei o Tokyo. Mō le sila fia o Tokyo, o le aiau pito i pisi le nei o le lalolangi, i whewa inga nei o no whaafi o le tuainga o le metro system, e tu sai o le lipoti, mai le kompanie ngō o le railway technology. Ai e ui ia tūlanga, o le iwas fulwhapa sene o tangata Tokyo, sa sueina i le survey o le Time Out,
na o lātou whailo mai e whapea, elelei ma wha tua ina o lātou a wala o whela o inga o loo whewa iai i aso tasi. E whainga tāo na tali tatuina ia le te le male lave o a wala o whela o inga i tu tonu o le nei ai tele o larolangi le ai le o Tokyo ai o le mea mauti noa e le lei tele le tausinga ma le vainga o nei tūlanga uma mai whaingo fie telefoi o na whaonga ina e tangata ese e le o ni tangata e malama i le ngangana a Japani po o le ngangana Sāpani. O na o tu leo le whaasolonga i le tātou tala i le Neipolo Kalame e se tasi o ai tele i le atu Europa o le ailea e ngoa i a Copenhagen o le laumua leo le atu nuu o Denmark. O le aile nei e upito i toa tele o na tangata i le atu nuu a toa le nei o Denmark i Europa. O lona whaitau a whai e tu sai o wha maunga upito lata mai nei e tu sa male tesi male wha miliona tangata i vaenga tu lata i le laumua. Ma leisi 2 miliona maona tupu o tangata e no nofo i vaenga i tua o le ai. O Copenhagen e au fiai motu e lua e ngoa o Zealand ma Amager ai e vā ma le ai ngoa o Malmau i Suetena e le sami fo i le nei ngoa o le Orison Strait e mai ai le ala lau papatele le Orison Bridge le fesota iai nei ai de tele lua e awala le i feo ingo no fuafi a tohai fo i matamale. O se tasi nei o ai tele ma le mata ngō fie i Europa mai matua wha a moe ina tele i le tūlanga o lātou no fuafi mo fe malanga inga ai lenga te lea e wha pēnā fo i ona le leia lātou pāsi a to ai ma o lātou wala o pāsese ia e ta ua o water buses ia mai whaongai nai ia le one card e to tongi ai pāsese o whewa i ngā tangata uma i so o se taimi o le aso. O le iwa se 30% o tangata o le nei a ai sa fisiri ngia i le suenga na o lātou whaalia e matua le lei lava ia le tūlanga o loo iai au wala o whela ua inga i te tonu o la lātou nuu le nei o Copenhagen. Ia ai se i vai foi le nei vaenga o le tātou tala e ona toe whaawau atu ai la lea o le tātou polokalame. Ele to e taliu mai la o le tātou polokalame. O le o atu le whaasalonga i le aitele e ngoa o Stockholm. O le nule nei e ave iai le whaapunga e whaapea o le mata anga o pito i te lea i le larolangi e whaalia ai i ata. Ia pe o le whaapunga whaapelta nia e whaapea o le World's Largest Art Gallery. O Stockholm, o le laumua leo le tunu tele o Suetena po Sweden i Europa. O lona whaitaua whai, e tusa ma le iwa se lau, valu se fuluafe tangata e no nofo tu lata i le tāulanga, lua tesi ma le tasi miliona e no nofo i ona pito nuu tua oi,
ma leisi lua tesi ma le 4 miliono tangata e no nofo iona nui tua, suburbs. E se furu ma le wha le a wha i o motu la iti e au fia ai le tonu o le aile nei o Stockholm e au fia ai le vaitu loto tele e ngo o le Lake Malaren, le fesotai ma le Sami Palatika po o le Baltic Sea. O le nei fo ia ai e pei o le o ngā tonu lea o tū maanga nuu, ai maise o fesota inga ma whaasara launga, ai wha pe ai la ti nae male ta mau a inga, a toa ma mea tau upu whai o le malo suetena. E siri atu i le tasi vai tolu o lo ta mau a inga o le tunu a toa o suetena, e maua mai ai i le ai po o le laumua o Stockholm. E le ngata ina le lei ma saonga le mu to e wha moe moe ina le tūlanga o awala o whela o inga o lo o whaonga ina i asa uma i te tonu o le nei ai tele. Ai ona subways po o trains ia whewa i lalo le ele ia e taua o le tunnel bana lea e ave ia i le wha o punga o le mata anga o pito i te lea i le lalolangi o le wha alinga o ata. E mafua lea, ona o stations umalava e a whea e trains nei, e matua mata ngō fia lava, i ata, ma mamanu, o whapeona walivali ma teu i nai. E le ngata i subways teu wina le nei, ae e iei fo i a trams, whapea i pāsi, a toa ma waala o pāsese, fe malanga i solo ai tangata i motu SS se fulu wha o le ai o Stockholm. O le taununga, o le suenga a le Time Out magazine, na i lo ai o le iwa se fulu ma le 3% o tangata o le nei ai, saola tau wha alia mai, o lo o le lei, saonga le mu, to e wha moe moe ina tele o lato awala o whela wa inga, o lo o whaao ngā ina i le taimi nei. E ona o mai la lea o le tātou tala i le ai o Singapore. E pei ono sila fia o Singapore e i se motu la ititi i a sia saute sa sae. E le ngata o se ai o se atunu utu ma oti foi i a Singapore. E ma fua ilo na whaalangina o le ai toe ma lo. E po le tau whaapele tānia o le city state. O Singapore e tāsilo na motu tau whio lolo, e manai motu la iti e onus fulu tolu e la whai. Mai tusa o le 25% o lona lau ele lea ua iai le taimile nei, sa te lea ina tanu mia mai le one eli mai le Sami. O le nuu nei po le atu le nei o Singapore, e lona lua i le lalolangi a toa i le au pito i toa tele o tangata ino nofo i se lau ele la ititi. Ia ai uia au ia tu langa whainga tā, ai pei ona mōli maui na fo i le toa tele, ua uia tu ai, ma mālolo ai Singapore i taimi o malanga i whāfo. E tele lava ia vanoa, moni malai e malolo ma tā whawhau i ai tangata i le tonu o Singapore, e atangi ai lei tele o la tau fuafuanga whaata titia i le whao ngā ina le lea o ona ele malona si o manga. O le whaitaua whai o le nei ai po le nei atu nuu o Singapore e wheifi loi o na tangata mai ese i eitu a inga o anga nuu ia mai se fo i o lanu mangangana e iai. E wha lea fo inga o ngangana aloa ia i le tonu o Singapore. O le Ingilisi, o le ngangana Malay, o le Mandarin, whapehai ma le ngangana Tamil. Mai peia o le Ingilisi o lo o malosi lo na whaonga ina i ngā ruenga le malo, ato ai ma au nanga lau tele. Mai wha malo sia i le wha vai o le malo o Singapore, le whaonga ina lea, ma le alo ia o itu a inga ma lanu ese o tangata o lea tunuu.
O le whaatula ngana lao Singapore i le suenga le magazine o le Time Out, na iloa ai, o le iwa se fululua pasene o lātou tangata sa whisilingia, na o lātou whaalia mai e whapea e le lei masaonga le mū, toe wha moe moe ina o lātou o wala o whela o inga o loo wha ngā ina i le taimi nei. O lātou pāsi, ato ai ma lātou no whaafi i e ta ua o MRT, Mass Rapid Transit, e le ngata ina o whausanga whau whaona pō nei, ai whaingo fia tele o na wha ngā, ai mai se lava mō tangata e whaonga ina me o no fua whaata vale vale fo nei po o wheelchairs e whio ai ai. Ia, ona so atua lea lea i le tātou tala, le nuu po le aitele o Hong Kong, e tusa o le fitus furulima pasene o na tangata e no nofo i le mamao e tusa ma le tasi le kilomita mai i se station e a whea e se no whaafi. Ia, pe tusa lea o le sifurulima minute le umi e savali ei seisi o na o le e le station pe a fialu e pue i le train, ia ma le teimi fo i e manawa mai ai ma savali mai ai le train station a ngā i lona fale. O stasi fo i le nei o fesota i ngā pito te le ma lave lave i mea tau whewa ingo na whaafi, ia mai se fo i o pāsi, o le aile nei o Hong Kong, peitai e le ngata ina mama ma le lei i a lātou trains, pasi mo whio inga whapea, ai iwas fulua pasene o lātou tangata na whaalia lo lātou whaatua tua ina tele o a wala nei o whela o inga i le nei fo i nu tele i le tonu o Asia. O whewa inga i no whaafi o le metro i le ai o Taipei, o se tasi le nei o ai au pito i pisi, ma vevesi ai whe malanga inga o no whaafi i le tonu o le lalolangi a toa. O le nuu o Taipei e pei o no si le fia le manu lau whaafonga, o le lau mua leo le atu nuu fo ile nei o Taiwan, o le whaitaua whai o tangata i le ai o Taipei City, e tusa ma le 2 miliona wha se lau i o wha afe, valu se lau se furu tolu, e tusai o wha mau maunga i le masino mati, o le tausanga le nei lua afe, lua se fulu ma le tolu. O le suenga a le Time Out magazine, na tauai, o le iwa se fulu lua pasene o tangata o Taipei, na visitingia, na o lātou whaadia mai, o lo o le lei, ma whaingo fia o na lātou whaonga ina, ia awala o whela o inga, po o le lātou public transport system, o lo o iai i le taimi nei. E so atu i a Taipei, le nuu po le ai e ngoa o Shanghai, o stasi le nei o ai tele i le tonu o le atunu o saina e pei o na sila fia. O i Shanghai, e lona lua i a New York i Amerika, i le tele, ma le tele ona a wala o sota inga i no whaafi o le tu ainga o le metro, ma o stasi nei o vaianga o pito i sili o na vevesi mo pisi i fe malanga inga i no whaafi i le lalolangi a toa. O le aifo i o Shanghai i saina, o le nulea e au pito i to tele o na tangata i le tonu o saina a toa. Ai o le nga tele o Shanghai ma New York, ona, o Shanghai e tau mo whai malosi lava, ina ia tausi i le taibi wha atulanga ina, o ana whai ngā malanga, ia a moise lava ino whaafi. Ia pei ono wha mai o le nga lea ma New York, whai asi tele o taimi, e tu wai ai, ia ma delay, ia malanga wha atulanga ina, a lātou subways. E whaonga ina i Shanghai, ia le card, e ta ua o le Shanghai Public Transportation Card, e tu tongi nai pasese o so stangata e whemalanga iai,
I no whaafi, whaapea pāsi, o meo maglevs, taxis, atoa ai mawaa la upa sese, mai o le iwa sfulu tasi pasene o tangata sa sue ina ma whesiringia i le sa ililinga le nei na lātou whaalia mai o loo whaamalia ina i lātou i au nanga uma tau i au wala o whela ua inga i lo lātou ai. Ona so mai ei le tātou tala i le nei hoa poponga o le tātou polo kalame ia le ai e ngoa o Amsterdam. Ia o le ai le nei o le laumua lea o le nuu fo i nei o Nevalani. Ia po o Netherlands e pei o na sila fia i le atu Europa. O Amsterdam e pei o lona winga o le ngoa o le meo le whaata noa i le vaitafe. Pe a wha Sāmoa o le dam i le vaitafe. Ia mai o se tasi o aitele ia toe mātango fia fo e peia o na sila fia le to tele o iai i le vaenga o le lolo langi ia mai o lo mōri mai fo e o lātou tangata le tūlanga le lei o lo iai ia la lātou fo public transport system ia o lo peo na feo iai o le iwa sfumaltasi o lātou sa fisilingia lātou wha moeina ia le wha ngaina o lātou no whaafi, o trams, ia ai mai se fo o pāsi ato ai ma maa la o pāsese mō le tūlanga o wheo inga. Ia e pei o le o tonga le nā o nai a ai ia manu foi o mawhai o na wha maa pōpoina a wā ia le nei wha pōponga o le tātou Paul Kalame Jerry. E le I uma le lisi, ia ai pangalea ua wawe mai le taimi, ia ai ngese le ngā ioi, ai atonu maua lawa noa I le vai aso pe au dia le lofa, ma leanga le leo le te pa au langi, ia ona toi wha awo o tuaila leo le tātu tala, ai sina o tutongo le nao nai, a ai nei po nuu, o lo mtua mao popo, ma le leiai, ia tulanga ia o la tau awala o wheo inga, po o whela o inga, I wheo inga yaso ti tasi. Ia, maro lava, mana ia le, whaftai mana I whalongo atu, le whionga la wano I tūlanga ia wai pe o le vaenga fo ilele, ia wau te loe, lo se pisi li mele I tātou, I nei pēa whatus tu sātu I taulanga na. Ia ale mai tau ato, nai le leile tūlanga, le whasoa ina o lato, o le lato au mal, ia tangata whewa, I nei lo tātou tele o taimi. E tau whapena, ona, mai se a ia tūlanga o trains, me whapena, lawa. E moni le lei lava, Jerry, a whonga moi al tātou, e le se pisi le ei tātou. Le hai mo se pisi e tasi. Se whātai te ika. Hoi le liu te la hoi na malanga, ia le tunu, hoi isi e tunu, ia o peo o Sydney le la tau mai. Ia tau wheo lolo la le pisi a wai te le. Peo le se senga le, a te le atangata I se mea, ai mai se o ai nei. Ia pei o lea o ngā o le malanga. E mau hailu tātou malamalamanga. Foi le tūlanga o le soifua, tā ua tele foi la le mele. Le mau mai mōli mau I. E ui ai na vevesi, ma pisi. E tele a ina whaingo fio na whao ngā. Ia wā le tele a foi o ngana o le Inglisi e whao ngā. E ta umai ai lea mea. E pe whai mai se announcement I tono se train se wha te inga. Ia e whio la le train le aru lunga o le whonga ele. Ia onu te tele ia le mauru I lalo o le sami ma le lau ele ia whemalanga inga. Ia pe whalango lango ala I le information le tātou te maua. E le ngā te tonu o se train. Ia o whafofo ia I whaita wai. Ia pe whaalongo ia I se whaalinga sau I le me tau on whai. Ia pe ai moni le leo o tātou ia pe o ila e pine ai e whai a fo isi te leo le lau langi I whafo whaatusa I a tātou I nei I New Zealand. Te le lau langi, e se tasi o au, e se tasi fo au mo sa malanga, mo lewa noi malanga e fo I atunu ia I meonga nuenga I Sāmoa. Ia na saula I le vaenga fo ila le EPC. Ia saula ia me meila lan humtaranga.
Saua toa o mai ni usila, mai lan talo. Te le au usila. Eo. Ai ro tu ta ma lo fu ai lo vai sona no ai te wasa fa ele o se o fale ia na no fo ai o au wala fa mai wa fi we la ya nga fu la fa me ole mena ya o mai ole me mo le au wana i le taimi. Ia, mo. Ta u o le taimi. Tuli le taimi. Tuli le taimi. Eo. Ai mai umana piki ile ato ta mo e nga i o ia umai fonga ia wa pe ia wa tu fa fonga pe ia la nata ele su le o fu le tuli no le taimi. Moni le leila. Foi le tau te loa, ba lunga telefo i o le levo lo ia la atu nu le tūlanga sanga le muma tūlanga whamalanga inga tangata. Ia wa ato no tūlanga fu na le tātou ine, i ona i le tō tele nisi. Ia pe o le tūlanga na o le ese senga. Moni le leia pe o le o te ata i lau saunoanga i le usolo na. Ia o tātou umana maua i le mele. Ia. O le teimi mua o tū vai mai ai i Wellington e ma au kilani. Fa perga ko sorry ko fiolai pe a fa ferno fa ile te ki o ka le lo il nei tu ia mo pe ya la on ta o ta tu asi sia tu isi fo i tu langi o ke lope mo isi tu no i fa fo la o ta tu ma o ile ai la fa isi te le o la langi ta tu te le i lo e pe on mele ta wa il faima fa amana tu foi mata to mo wana I tala nei e si le via I wa utela fo I so inga nei aso I lungo le internet ma telefoni mo tu la pe o si la tu ava ai lo ia ma va ve ai o na mo le mala anga I le se ia pe o le nga na ia ai ma lo fa aftai le tato por kalame Jerry alo sa dias. Ia, saro o la fa pau mo ia ile nei fa o poponga o la ia ini se dato por kalame so mai. Ia ai fa mo moi, ia o le a mau el maro la fa fonga mo dato tu no. Ia se fa un ol vai so manuia male fia. Ia to e feilo I fo il vai so mo mua. Ia ai ma to fa so I fo tu ile nei tu la.
Tainga ia ata mo te ai mare afu. Ai leo le tau to oto, mai fai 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 ngongo, mai lau fai le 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 saulo varele. Tainga ia ata mo te ai mare afu. Ai leo le tau to oto, mai fai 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 ngongo, mai lau fai le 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 saulo varele. Sau sau ia ta pia pia le teni mana ia. Paangalo mo paala vela vela pese pese mai ia. E mata aka pe vai la ala a miliona o malava. I fuma sau ia ta pa to pa o la valia. O te tia pia se pa tau o loa ai mata aka ata. Tau si bea le le o lona va i fa mata nata. E si ni sa loa pia i o se bea o te faia mo o he. E tele di supa kona pata pai a telefo i mamoe. I sau sau ia ta pia pia le ne temi mana ia. Paanga lo mau paala vela vela e pese pese mai ia. E mata ata pe vai la ala a miliona umalava. I funga sau ia ta pato pa ua la valia. Le pona le ngao le kutu o so ua e tangi tangi ai. Pa a pe oe o lo au le lei o te pepe i ai. Ai ui i le asau i a ta o ua e vai vai. E sau sau i a ki ta pia pia le ne temi mana ia. Pa anga lo mau pa la vela vela e pese pese mai ia. E mata aka pe vai la ala a miliona o malava. I fuma sau i a ta pa to pa ua la valea. O te tia se patau o loa ai mata ata ata. E tau si pea le le i lona va i papo mata nata. E sili sa o loa pia i o se mea o te whaia mo oe. E tele ni sua kona mata a pai a tele ko i mamoe.
You can hear your 5 selections for a quarter, and somebody else's songs when yours are through. I got good Kentucky whiskey on the counter, and my friends around to help me ease the pain, till some button pushing cowboy plays that love song, and here I am just missing you again. Yeah. Please, mister, please, yeah, don't play B-17. It was our song, it was his song, but it's over. Please, mister, please, yeah, if you know what I mean, I don't ever wanna hear that song again. I know inanitupe itaimi uma beva imaila e afete saili imaunga o te tauto atula upele olo uola olo ufatu malo utino maulangona aiuilea o manatu umaia wanao semiti mana onga lea nganga moe iso se taimi na o se atana e tu ua ina ua e alu ma se pese mali e fa malu e lone fatu fa amole mole la upele e ua ona ngana ina uinga ole pese sa e usuina ai ua uma fa amole mole anga e tapo ie ona mama na tui po yona ngana watale lava polonga. Please, mister, please, don't play B-17. It was our song, it was his song, but it's over. Please, mister, please, yeah, if you know what I mean, I don't ever wanna hear that song again. Please, mister, please, yeah, don't play B-17. It was our song, it was his song, but it's over. Please, mister, please, yeah, if you know what I mean, I don't Sāmoa e whatulona, ai nunua tu aupaia. Sāmoa e whatulona, nunua tu aupaia. Aupaia lava e whaingata Sāmoa wa umana tofia. Sāmoa e whatalofa, usi mai lau mai moa. Sāmoa e whatalofa, usi mai lau mai moa. Mai e mai o te tanga se whawhiawhia tupulanga. Tupulanga e whai pēr, whai mahi e sia tau o mea. Tupulanga e whai pēr, whai mahi e sia tau o mea. O te leilo a pe mai te o walau whaina e matete. Siva siva mai, música malie. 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 Oi siva siva mai, siva siva. Oi lue lue mai, lue lue. Oi ata ata mai, ata ata. Oi oso oso mai, oso oso. Atongi nodu atongi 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 nodu atongi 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 nodu atongi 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 nodu atongi atongi.
lea malo lava le soifua i le au whaafonga i le nei tae au o te whaatalo whaatu ia te utou o malava o lo o mwhai ona whaafonga mai ia to lo lava o tau pa ia mamamalu ai o le swinga o polkalame i le tae au nei fo i stofi o le a tala noa tuai se tasi o polkalame mo le soifua malo lo ina. Ua mawhain whaatasi mai ia sunga ia linon na nai, whaape ma le sunga ia li tia le alamisa, o le au nanga le waka a tawhanga, ma sa whailoa mai ia le sunga ia linon. E fia tal noa le mata au po le ngungu ia po le kiaut, o se tasi le nei o ngase to tele o tātou tangata e a afiai. Ia, tā lofa lava linon ma li tia ma loa soifua. Lofa lava. Talofa Sabelina, talofa yo tato tunu pele Sāmoa Potspoto, talofa pa ia le awhainga le wenga, ale atua mo o tofa le tua, ta mama tina matua. Ia ai mete o e o mawhai ona whaalongo mai le nei polkalame. Malo la soi fuman langi maa. Malo, ea, o a mai a lua sunga le nei tae au? Manu ia whasai. Mana ia leo fo o saule tau mawhanawhana ia a tonu o mauaile tino maa losi ia ai maise o le soifua manuia ia te o lua. Ia ai le o toi pose lilo ia a fianga o nai o tātou tangata Pasifika le nei ngase o le ngungu. Na ia fo inisi polkalame mua na tala noa ai e winga i le ngungu. Ia ai mātou tele o mau tinoa i pe mai lua fo i le nei taimi. Po mwhaiona mau aise suinga mō tangata. Sa mawhaiona whaafonga i e polkalame o tuanai. O le mafuanga lea tāua i tele le toe sanga wha manatu pea o le nei lava ngase. Ia o le ala le maa nei a lava le tātou a mata mai le amatanga. Se i wha amatala mua po o le ale ngungu mai wha pewhia fo i ona o lua wha amatala le ngungu i se tangata i le i wha alongo mua lava iai. Lua sunga le non malitia. Ia whasai lava mo le awa noa, ia e sa le lava la sunga Savelina, ele le lava le toi wha manatu i le mata o pule o le ngungu. Ia o le whasiri po le ale ngungu. Ia o le ngungu e mafuai, ona o se whapote i te whina inisi o so ongo pona iwi. O le isi tu ainga o pona iwi tinga po le arthritis. O le ngungu e mawhai o nā whai nai so se soonga pōna iwi. A o le osonga mua lava e tere lava i na tinga. Tinga i le vai matua lea o le vai. E tinga mafula le soonga. Ua mafua mai le ngungu ina ua tere le vai la au e sa ua o le asita urica po le uric acid i le soso. O le masani a le tino, le ngau sia le asita urica, pea e ai ini tu ai ngā patino o mea ai. O le tele o le teimi e pasi mai fafo le asita urica, lea mai lo tino pea whaila pe au vai. Ulo. So a whailava o tele le asita urica i lo soso, ona li ua ai lea le asita urica, ua peini fatu ni mi e ila. Po e taua whapertania o le crystals. O nei whatuni ni ila e maai e peo ni ta enga tio wata. O whatuni ni ila nei iso ongo pona iwi o mafua e le tinga ma le fula pea o so le ngungu. Ma e mawhai ona whaaleanga ina le a ano vai i le vā o pona iwi. O fatuni ni i ila lo le pao e mafua ai patu o le ngungu. O fatuni ni i ila i tono fatu ngao e mafua ai fatu maa ma faaleanga ina ai fatu ngao. Ia o le ngungu. E le mafua ona o se mea na e whaia a. Ia. Yeah, and it's a man fire. It's not from us what we have done. I thought teletangata. E manatu o le ngungu e mafua mai I mea ai, ma mea inu, e be ona mea ai sami a ano manu mapia. Ai ngā maua mai se so e ngā inu sila. E wha pea ona, mea tau mafa ma inu.
nau le sufu pesene. Te ese tenga a fia ele tūlanga o lo uric acid. Ia ngau le mea ai le sufu pesene alu lalo le uric acid I lo toto. Ai o le tūlanga masani o le uric acid I le toto. O le mana mea e tā tōtino ni vaenga o le uric acid. O le tō tele tangata mawhai o na lātou tawhea sea le uric acid whaasili e ala I le whiau vai se tūlau. Iwa sepulu pesene. O mafua ai le mai lea o lo jeans po le kene Okay, ia ole. Ia, e mafua ai fo I le whatu ngao ma le mamafa I lo white. Ia, o le ese senga lea, sepulu pesene o le mea ai iwa sepulu o le o jeans, ai le iwa sepulu, ele ma whainga sui mea ia, Ia. This is something that your body creates. So, ele mafua, ele ngu ia oi, you are not the problem. Ia. Malo ona o le ua ta ua la vaenga ia sa o le whaftai la o le ua mau atu. Ona fo ila o le tele o tangata pei o tau mawha e trika pei e wha o Sofia ai ia le ngungu. O le ala se tau o le vave whai o tonga fitinga o le ngungu. A o a fo ininga i o inga e tatau ona whai e tangata pe a whai e masalomia e ono a fia I le ngungu. How important is early diagnosis in managing gout, and what should people do if they suspect they might have the condition? Yeah, that's silly. If they have the condition, if I respect ila le po mai e whaingi blood test ma susuenga o ale uric acid e lato toto, e te tono lato toto. Yeah. The thing with the Tele tangata Pacifica, they only treat the triggers. They only do the treatment. They say prevention. Yeah. They say management. Mawalalo le uric acid. So a lot of the Pacific people, matutangata, we try and treat gout. Ngole mea ai, ngalo se fulu pesenge alu lalo ai le uric acid. Yeah. Then was fulu pesenge, ale fulu pesenge e maua fuala au ia treat tele for, mo tangata the gout. Manei, o lea la wata ua nei la o lua whaamatalanga. O le iei le so o tanga o le ngungu ma le tinga o so onga o pona iwi. Lea fo ilana ta ua pe a mata mai le vai matua. E iei nisi so onga o pona iwi tono le tino e afia fo i le ngungu. E se mai le vai matua. Yeah. I olo o iai ia pona iwi o joints so onga e pe o le tulilima. Yeah. Ma isi temi o sama ilima, konga iwi sama ilima. Ulo ua fia ai ia le ngungu o so onga o pona iwi I lo tino. Yeah. Elena o le vai masua. Yeah. Au le ngungu ele alu esele le ngungu ma le tino. Maua mai le tsala mai le fo mai ua diagnose o I le ngungu. Ia. Ia ele ave estea le ngungu pe a mau esele tinga o le osonga o le ngungu. E tu maua ia. I ua oversele le uric acid I le toto. Ma soonga o pona iwi. So o lona winga. O lo maua pe a oe I le ngungu. So ele alu esele ngungu e te maua I lo langa a soa. Ia. Ai alona winga e paule a wala e whai ia tau mawhai ia pui puia. Awane I o I tū langa ia e oso ai le ngungu. Ia. Lelei, ia se I whamatala wai o isi tangata. I ese tangata I mafua anga e lei o na oso le ngungu.
Ia o mea ai po o tūlanga whaapena, ea e mawhaina o lua whaamatala po o ani mea ai e a awhia i tangata i le ngongo. E mine whaafose e whaingowhiunga o na oso le, oso whai le tino le tangata i le ngongo. Ia mea ai, e tele tangata Pasifika, fia mea ai sami. Ia. Na mea ai ano manuma, mea ai ia, e ai le ngole o le purines ko kongo mea ai ia. Ia. And what the purine does, it breaks down, and it breaks down into uric acid. Ai kele me aia, e yaile le ngonga le purines ko kongo me aia. So that's why lawo pui o they stop or ask people not to eat too much of this because of that purines that is in this food. Yeah, and so because that increase well, maua lunga ele uric acid to tonu lo toto. Ia. E tā ua lava e whaeloa atu i tā totangata Pasifika. Le importance o le ngā o le se fulu pasenge, se fulu pasenge e a awhia i mea ai i le ngungu, ai te le lava i le iwa fulu pasene, o e tu whaasolo mai o mātua, e pass down, ngā o le titi lava le se fulu pasene o mea ai. O le ala le lua whautuanga i le vaenga le apea whaapea o a ole nei ngungu e mafua mai ona o lo utama, mafua mai lo utama o lo natua a ia sawa i leo whaasolo mai e le mawhai o na ave sea maa o le ngungu. O le ase whautuanga i vaenga e tataula ona o whaatino wawa o la le i totonu o le iwa se fulu pasene lea. Ia whakasai lava mo le spesili. Ia, so a whaila e wase fulu pasene o le lawa pass down mai lalo o mātua ia, lai na maua ia le couch, le ngungu, e sa ua lava ia le tonga fiti lea o whala au. So o lo ia le whala au lea, o ta ua o le allopurinol, a wa ele mawhai ona tato suia o tato jeans, Ia mo i. E sa lava ona suia ia jeans, a mawhai o tato ona vai se suinga o tonga fiti, bei lava o whala au ia o ta ua o le allopurinol. Yeah, o le allopurinol o whala au ia e whatutua mo uric acid ai ingu aso uma e wha maua laulo wailo uric acid. And there's three, e tolu I tuainga whala au o le uric acid, o le allopurinol, o le febuxostat, ma le propenicin. Whala au ia e tau fia elo tino mai le ova ngau siina o le uric acid. Yeah. Yeah, and that's what these medicines help with, to bring the uric acid down. Ia, o whala au la e inu wa e tangata se ilonga whatoa, no o whalongo I tangata, I se tangata e maua le ngungu, se ilonga e oso le ngungu po wati ngā le vai, ia po o vai ngā fo ia iloa la vai la to o le ngungu. Se ilonga e oso whatoa su ele whala au, po o le mea e inu la vai aso uma, a ele I tu sapele I se ngungu. Yeah, ole... So yele li poti po le research nga whai. Yeah. Nga yei pe po over almost 45% o tangata Pasifika. Nga ole whale mai so they've been admitted to hospital because of the triggers. O le ngungu. O le repoti lea, nga whasilia tangata ia, pe nga ingula to prevention, o po ingula to whala au allopurinol lalo aile lato uric acid Yeah. And for me to see the vainga le for me le ai.
Le whamaongi a lato inuina le whala au lea mo le gout. So what happens? Because the uric acid le kokongo le toto, it will form crystals. Menga will also le ngungu for the gout attack. Yeah. And that's when they go to the pharmacy, pole for mai. And mo se whala au e te aile tinga. So a lot of our people treat le gout no le tinga, aile prevent aile le tinga. Well, if you understand what I mean. Moi, ole mafuanga tonu ana ole fesili. Yeah. And you know, my family, we had gout, and we see a lot of our young men. Ele whamaongi e lato ingu de whala au lea. Ai uso lolo gout. Ele koe whainga wenga. It's like 7 days off day. Yeah, and then you have no pay, you know, and then it starts to get hard for the families. Ele whainga wenga, le tamale ainga for, you know, these men that are not preventing the problems. They're only treating the tinga. Yeah, they're only treating the tinga. Yeah. And that's where the reports found, tele tanga Pacifica, no le treata le problem, le preventa le problem. Yeah. Mana tele lau le lua whamatalanga le tūlanga le uia mai se o le pasene le ono lima pe sili atu fo ima le ono lima pasene o tātou tangata i a vātul whalma i a le vātul fesili ele o whaia le tūlanga i tauna inu ele whala au pe o nei ai le puipuinga mai le ngungu o ani ni e mwhaina whaamatala ni tūlanga o ngā onga e mawhai o nā awhia i le tangata ele o le leila o na vaailo na ngungu tai pe la tūlanga le o vātul whale mai o ani si tūlanga o ngā onga e mwhai o nā o i le tangata lea. Someone more like Savalina pe mawhaitoe matala le fesili. E mawhai o na ulu whaamatala ni tūlanga o ngā onga e mawhai o na awhia i le tangata ele o le lei o na vai o na ngungu. Can you explain the potential complications of untreated or poorly managed gout? Tai pela o kidney stones ia na lua ta wala matanga? The bones are for joint bones are, and it has like lumps or deform. Arthritis ma deform mele your vein ma ponga iwi. And your bones and your elbows for vai and it will create more problems in the future. And e tō tele fo i tangata e ingu le whala au mo le tinga. O le Voltaren, o le si whala au, o le Voltaren. It's really strong on the body. And if you drink it too much, e awha inga lo whakunga uma lo manava. Yeah, your stomach. Yeah. And a lot of our people, they are just taking this wala out, but it causes more damage to the body. So the key here is to prevent that from happening. O le vave alang na diagnose pe vave na lo le fo mai loa au mai lo leo le tonga fitinga e pui ai mai le o i tōlanga whaapea. Ma e consistent whamaongi e ngula tō whala au. Ma me ai fo. Ioe, e sao leia. If you put two of them together, ma ngai lole. Mana sa o le lei whaftai mana ia tele nei whautuanga. O le mele ua mautino ai nei, e le whaape mawhaina to e tea e se lava le ngungu. Ona ei fo i tangata e deny, pe fo i lea e le mana o e tau atu a mea. Pe oa, o te le mana o tau a mea o ngungu. O te le fia mana o tau a o e ngungu. Ia ona
Ona te e nai leo le tonga fitinga, o le ai mawhai o na whai e pui pui a une i o i tūlanga, onga i e peo na ulua tā ua. Ea, o le a nisi whautua ngai mawhai o na ulua tu i nātu i a inga, po o wōfo i a stangata o looa a fia i le ngungu. Ia efeso soani i fo i malango lango i lātou le wa ainga le lei o ngungu o tātou tangata ia a fia i lea fo i ngase. Ia ele lei lava le pausua i tato it's tono lava le ainga le polo whala au masania o le ala pruno o lo ta ua mai li tia a wape o whala awaia e sosoani le whaamai lea o le ngungu e te le lava le sosoani o whala au lea o le ala pruno cause o le prevention nana ta ua li tia mua o tupulanga ia o tamatane o luas furupo o tolu furu tausanga o pe o mato va ai o la so lava ia e tire le fa maoni tire le fa maoni e polo i mato fala au ona ofailia i le ngaluwenga ia e afia umbasanga sa i tono le ainga e faingo fia lava ona folo fala au na ole tasi ai le aso folo aso ile take time off e mafai lava ona o lava e control ia lo so fu malo lo ina e mo i lava e fainga tsa i si temi le folo so o fala au o le sosoani le a formai e tama fai le by the short term short term o fala au ia o prednisone le fala au le pingi ke fifia lava tangata e o ele tala vai e amai e te a ele le ngungu le ngungu ai ele prevent sai ia se ngungu i fala au ia nga on the short term ele le lava le tala noa lava i le formai i lau o e lava formai mai sa o ai leo there's a lot of stigma out there. They tease people with ngu. Ole ngu ele mafu ai ona o se mea na e whaia. It's passed down through your genes. So that's the message that family have to understand too, that it wasn't caused by something that you have done. It's something that your body cannot get rid of. Can't get rid of that extra uric acid in the body. Mana ia, le whaftai lava mo le toi whaapulanga tili o le vahenga lea. Ia e fisosoani e foila o na o leo wailoa nei o le te leo le ona o e pasi mai e tātou tua āmatulanga whapena i tono o tātou foilea tala anga wha le ainga. Ia ai e whapipi ia tu foila iei matau mawha matulanga whapena wai tau lava nei loa tangata ia. Lona ia tu ngā tau mawhai whaingo whiona o solo nango o le sa o lea. Ia. Mai li whiona no fouta iai i vaenga e alo ese mai ei ina ia awane i whaingo whiona o solo nango. Sa o lava. Ia. Lele, ia. Ia, e ei nisi vaenga lua te whia whaupopol nei mata upu. Ia po o iei fo ini vaenga e mawhai o na maua i nisi wha amatalanga e o tātou tangata e winga i le ngongo. Lea, Savelina. Ia. Lele, ai a mo mia lava e tangata ni wha amatalanga e mawhai o na fsota i atu o tō. Ia, mawhai lava o na viri mai le maso numela. Ia. O maso numela o le lua tasi tolu, valo fitu ono o.
Ia. Lua tasi tolu walu fitu ono o. Ia, lelei. E whaafesili atu lava au nei a yeini se fia mo umia le fsosani le ngana. E mwhaiona fesili mo ulua swafa a. Ia, e mwhai lava on fesili a litia. Ia. Lelei, ia e whaapasi tuale ngoli non. La fesili umatu lava ia te ulua. Lelei. Ia a whaia lei se vaenga i te lua fia saunoa i nei tai au, ia whaaftai tele lava mo le polkalame. Whaaftai lava a Savelina mo le nei avanoa, mo mawhai ai ona maso, tato whaastoa i le polkalame no le stoi po malo loina, pa malo lua atu fo i tato atu no pia whai o sati te sa. Ia, Manuia lea. Ia, lelei whaaftai lava ia a tonu o la ato. Tele ni se wala au atu ia te oulua nei aso. Ia i le tu langa o loo. Ia i fo i pia mo mia se so soani wha amatala tili. Ona o te tali tonu a malama lama lava. Ia u whaingo fia fo i mo tātou tangata ona whai le ngā luenga e so soani ai. Ina ia mwhai ona alo mai e mapui puia mai i le nei fo i ngase ngase. Ona e mutu ato o tele lava o ta tangata i te whaalongo atu. E a awhia ai pe a i se mea ta te alu e fesili atu o whea o iei mai. I o la fo i e ta oto le ngungu. Ia ona au ngā ile o le nei tala noanga. Ia ato noi whaafonga mai. Ia le wailoa pui puinga e te tau una whaia. Ina ia awane i ne i o aitu. Langa ia e whaftai tele manuia lava le aso ia alua sunga. Ngā luenga fo i o lo o whea ngai ai. Ia alo whaatu. Right. Soifua. Ia, soifua. Ia, soifua. Ia o le tātou polkalame le nā, masunga i tamaitae, ia li non nanai, ia whape fo i le sunga, ia li tia le alamisa, o le au aunanga a le vaka a tawhanga, pia nou tau whaafonga mai nei tai au, ia ai toi mau fo i whapoponga o polkalame, a le soifua maloloina, i le asolua, o le vai asofo e mo le taimi nei, ia faa soifua ia la soifua i faa wau po kalama sani ale si ufonga o le lau mua.
matua Toe whaatasia I mawutanga Wana o oe watasia ila ufili-filinga E tu mawea e le whaalua ina Fusi mai, fusi mai, fusi mai oe Bye.
by. Taxi driver, overload dice. Take it easy, have it on the slow, make it go I'm supposed. Umar pakala pola amai leonga Wusue sanga taxi aluai Kichua wala au what you always twist my e Lenge taxi kukua le au lakapi I wake up feel like woke up le fa lave lave Wapa foi le va fia lui le fale Ukifa chi o kifa mai lai Isa bali shaulo taxi stand in the market Taxi driver, overload dice. I see the man on low man and so go by. Taxi driver, overload dice. Take it easy, have it on the slow, make it go I'm supposed. Taxi driver awa ete ona le soifua o tangata ua yo lima se tuulongi mita bero ma se tene e pa aisi fai le le fatali mai le fale awar so on si ele ta o au pa se ne ite iwa e so atia e ta vale ma pa I love you o kas fatinga talinga with the beep beep and the boo boo. Taxi driver, overload dice. I see the man on low man and so go by. Taxi driver, overload dice. Take it easy, have it on the slow, make it go I'm supposed. Yo, on the was a total roll transportation, was shaky at all on the young figuration. Drop or taita ile, vale ma imo anyo le ante wa anyo le anki he. One must it never fight a bit of satine and what it's a sour for generation. La le sabrino lo fight, I'm your people to my wall, only I need your need for. Overload dice. I see the man on low man and so go by. Taxi driver, overload dice. Take it easy, have it on the slow, make it go I'm supposed. Taxi driver, take me for a ride. You better move your finger, sing me a lava. You better check your pockets, ain't no stopper. Taxi driver, take me for a ride. If you're there, you get my life, my family more like I shall only pass it. Overload dice. I see the man on low man and so go by. Taxi driver, overload dice. Take it easy, have it on the slow, make it go I'm supposed. Taxi driver, overload dice. I see the man on low man and so go by. Taxi driver, overload dice. Take it easy, have it on the slow, make it go I'm supposed. Taxi driver, overload dice. I see the man on low man and so go by. Taxi driver, overload dice. Take it easy, have it on the slow, make it go I'm supposed. La pele e wa ole lava nei mautala waso ona fai e nei tangata I lo uolanga peana e lo une lofa I aso umalava tongi ia Sāmoa Pea fai e ai soanga sala So se ia la fo I fonga va a tele O lo fa o tele tau fia Mo o e la upele Peo le manino o le moana Lo une anganga E tasi halasi Lo une au e o le
Tinga le o ona o te tau mawhai lava ia malama lama me umasata tala no ai le a o whai o uma whau whaunga ua sau tua lasi o ore le lumanai ne io u oli oli ai umane leo se me moni so se ya la fo I fonga va a tele o lo u lo fa o tele tau fia mo o la upele peole manino o le moana lo une anganga e tasi halasi lo ne au e o le fa avavau tele o lo u lo fa o tele tau fia mo o la upele peole manino o le moana I lo une anganga e tasi halasi lo ne au e o le fa avavau Tasi halasi lune au e o le fa avavau Tonu ai mea e wha
tali atu pole a e so manatu moa u be e te talia no for Immanuia lo uolanga ia so sau fa ava ile tua me uma male loto tawana o te na fopole manatu ya oe se fa mole mole fai mai pele ai o apupo ole mata uya sole o saulo vai vai i no fia vai o te na fopole manatu ya oe se fa mole mole fai mai pele ai o apupo ole mata uya sole o saulo vai vai i no fia Le tui fiti e sauia Ua e mafatia Toe koleni le leilau au E mamafa le manu Toe ki mai lau la au Kin tau whaau To anga e alo le vanga Awa lea tau sanga Sāmoa patu pati O au au lo mau penina E uina vai vai A e tau mawhai O lea ua sila mio Le lalolangi atoa Ua ave mai tala O le manu Sāmoa Wa e fiu sapani Whawheu au sasini Whai lava situa O le polo miniki Kore a kimchi Tou mata walaiti E se le kanga fu E se le lakati Sāmoa pati pati O au au lo mau penina E uina vai vai A e tau mawhai O lea ua sila mio Le lalolangi atoa Ua ave mai tala O le manu Sāmoa Liu sila ua e laki I lau olo peleki Ana lea i le kokoneti E te le pai pai Tuku o la whawhetai Whaala e au mai A le ni o no sai Te pai le lumanai Sāmoa pati pati O au au lo mau penina E uina vai vai A e tau mawhai O lea ua sila mio Le lalolangi atoa Ua ave mai tala O le manu Sāmoa E sango fe pule ai Le unu po au mai ai Europa wa vai O le manu e fe ai E fe e po ua pati pati Lau susunga mali e toa Tofi lau male malo Mole tapua inga Sāmoa pati pati O au au lo mau penina E uina vai vai A e tau mawhai O lea ua sila mio Le lalolangi atoa Ua ave mai tala O le manu Sāmoa
toi whātalo whāto le whaupoponga o talafou mai le sifufonga le lau mua mo le nei vaenga o le auli. E to alua se lau le ono le pasese le vaa o loo paulia I Greenland I Amerika I mātū. Ma o loo au fia I le pasese ni tangata anu o New Zealand. O loo tālia le sua o le tai, ai se I tau mawhai ofisa e pui pui a whaalawelawe ngā tai whale. E toe tau toso e se le vaa mai le no whanga o loo paulia ai. O loo saunga le mu uma le au whainga ruenga ma le pasese, pei ona lipotia I le TV tasi I le tai au ana leila. O loo tapunia le isi mga ala I le Custom House I Wellington e whaasolo atu I le CPD mai le tai au ana leila. O na ole le ai o se sua vai. Na whaailoa mai le Wellington Waters. O loo ngā lulue le au whainga luenga e sa ilia ma whaiani ngā luenga whaalelea. Ma e whaamoe e toe maua le sua vai I se taimi o le awauli whaasolo atu I le awhiawhia nā nei. Ua wala au nisi tangatai au ki lani ma le au whai pisi nisi I le whainga maa loe tula I mai le foe pe a mai a le whainga pālota. Ina ia si itia le numera o safety hubs po ono fuanga au tū e whaamoe ia iai leo leo I le tele o aio au ki lani. O loo whaamoe e whaatupeina e le pūlenga nua au ki lani ma le maa lo le whaunga o ia tama I whale po o fisa. Ina ia tau whaititi ai whaalawelawe ma soli ngā tū la fono. E tolu whale o le atatalaina I Queen Street, K Road ma High Street, whaaupopo iai ma le hub na tatalaina I le wafu I Queens I le amatanga o le tausanga nei. O le naunau tainga, ia si itia le numera o leo leo I awala o aukilani, ina ia whaaititi ai soli ngā tu la fono. Ua whaalia le fia o le pulenu o Porirua, Anita Baker, I se fuafuanga a le te whatuora. O loo fuafua e tapuni ai le whale mai kine puru mai le se fulu I le pō se iau o I le fitu I le tai au. Pei ona iai se whasilasilanga a le te whatuora I le asoana nafi. Na tā ua e Baker, o tangata I Porirua, Wellington e Makapiti, e whaamoe tele I le whale mai kine puru I so o se taimi ai mai se le pō. O le popolinga o Baker, ona o tamaiti la aiti ai mai se tangata matutua e le ai se awala o malanga inga, e whaingo fie malatalata leo I kine puru, na ilo o le malanga mamao I Wellingtone. O le vai aso taluaina o atua I se lipoti I le ofisa o le pulenuu, I se talavou na manu atinga aina, masafa atali I le vaenga o le whale mai mo whaalawelawe whaafua se I Wellingtone, mo le fitu I tūla a o tālia se fō mai. I se tustusinga I lunga o penga te whailangi o le Facebook a le whaipule o mana Barbara Edmonds. O ia fo'i o le minista langolango mo le soifua maloloina, na ia whamanino ai o le whale mai luas fulfai tūla I kine puru o lo o malu pui a lava, ma tū mau le tatalaina I le luas e fulfai tūla pe a manu malo mai le leipa. O lo o whaau au pea o na iai le feso o ta inga a Edmonds whaapea le minista o soifua maloloina I le taimi nei, ina ia whaamautinoa e le tapunia le whale mai kine puru, pei ona folasia. O loo iailo na whaamoemoenga, e tūmau pea le tatalaina o le luas fulfai tūla o le whale mai kine puru, pei ona iai se whiutana inga ma le te whatuora. E whaitau wafele au whainga luenga a le ofisa o le to ese, o loo fuafua la lātou solo te tee ini aso o iluma, e whina o la tutotongi maaso mai. E silia maleiva sfuru whātangata o iunie lua na pālota malangolangoina le whaamoemoe o se solo te tee. Whina mo tangata whainga luenga e fitu wafe fitu se lau. E ono I tū lao le a whātinoi nai solo te tee a le au whainga luenga I le aso limo o ke topa mai le se fulu lua I le awauli. O le ate ena e le au whainga luenga o wataimi I whai ungo le vai aso, mai le aso lua se fulu iwa o se tema I le aso iwa o ke topa. Na amatalia I le tai awana nafi o na whaia whiutana inga a iuni ma le au whainga luenga e whiwha asoa e ai manatu mawhina ngalo I lea mata upu. E se fulu ma le awhamasina ua whaasala I se urungali I au kilani Vikram Madan ma Sushil Madan. Ona oni whaamaumaunga e le sao sa lata uina I talosanga na whaia moni visa. Na whaalia e leo lo whaaululu I aile suesuenga o lea mata upu, sa tutongi na fo I ele urungali I la la au whainga luenga le tu mau, I lalo ifo o le tutongi mau lalo, lea e whainga luenga I kaumpani e tolu I au kilani, o lo o resitalaina I lalo ingoa o le urungali o le luafe se fulu fitu ma le luafe se fulu valu, na amata whaatai e nisi sa whainga luenga I le urungali o lato pupolenga. E au noa ma le whailo ina o lato ingoa, mana amatalia suesuenga I le luafe se fuluiva.
E silia ma le whātesi ma le 2 miliona tā lātu pia tangata New Zealand na ngā o ia e tangata tau whaasese i le vāo a perila mai uni. A o siti ai pia i lunga whainga tau whaasese e awala mai i whi autustusia po o Texas i telefoni. Mai a perila ia uni e a iwa se lauli ma se fulu lipoti na wha o ato mai tangata ma pisinisi e a fia i ia whainga ma o le lua tasi pasene na tele tupe ngā wai. O isi tau sanga ua tuanai, sa tele na wha o ngā ina i meli e mai leia tuai tupe i whainga tau whaasese peitai o le taimi nei o le tele lava o whi autustusia e lafo mai i telefoni. O le si itanga o numera o tangata ua a fia, ma afua mai ona e maua sao lava e tangata whi autusitusia pe a lafo atu i telefoni fe aveai. Ua whaasila mai ele kamupani wa alele ali a New Zealand e ono yaini fesuia inga i malanga waa a mata ya Januari le tausanga fou, ona oninga luenga whaalelea mo wa alele. O le ai malanga e mo o mia le whaia oni fesuia inga, peitai, e le i whaailoaina mai ele kamupani le au whainga malanga matangata e a fia whainga malanga. O lo whautuaina ele a New Zealand tangata malanga, ia awane i tau mawhai e whaafeso o tai atu le kamupani mo le taimi nei, ai o le afeso o tai wawe atu le au nanga, pe a mautinoa mamae a iloilonga i malanga waa o le a fia. Ua whaalawiloa le taitai o le Act David Sāmoa, nisi o ala tau folafolanga pe a manu malo i le whainga pālota o lumana i nei, o le ala tau whaamalosia i whaasalanga mō soli ngātu la fono, ma to ilo polo kalame a wale no fosalai o pangota i to ese. Ua folafola i le Act o le ala tau whaalea o ngā ina laisene o whana mō keni. O le talitonunga le pāti a le Act, o le puipuinga ma le saunga le mū o tangata New Zealand e ave i aile wha mua ma wha ataua ina e le vaenga wha upufai. I taalonga, ua wha amaunia mai e le pūlenga le moana Pasifika le sainia ai e le alo Sāmoa Julian Savea se wheangainga ma le moana Pasifika mo le tausanga fou e taalo ai mo le ipo le supalakapi mo le awa le moana Pasifika. O Julian Savea sa taalo i le olopeleki i le luafe se fulu lima le asasia mupini mo le ipo le lalolangi, ma e lima se fulu faa na taalonga mo le olopeleki. E faa se fulu ono ana sikoa a o taalo mo le olopeleki i taalonga faa wao malo, ma uanga wa ai filifili e taalo mo le awa le manu Sāmoa i lalo o le tula fono fou a le fono faa tonu a le lakapi o le lalolangi. O le ata alo Savea i lalo le au nanga a le pule fou a le moana Pasifika, le susunga ia whaalongo tana umanga mo le supalakapi Pasifika i le tausanga fou. E tolu se fulu tolu tausanga o Julian Savea, na amata taalo i le awa Wellington e le Hurricanes i le luafe se fulu tasi, e ono se fulu ana sikoa i taalonga e se laulima tolu o le supalakapi. O Savea e mai afio anga o fale asi uta, si umu malua tua noo. Tala fau ia mai le si ufofonga o le laumua mo le nei vaenga o le aso. O te tau whātalo whātu i le pa ia tele o le tātou tunu o manau whaafonga e se isi fwoi whaopoponga neo tele forward si fonga le lau mua mai si o tātou tunu i Sāmoa. E to mua atu e tātou tele fou, o le tai au nei le tu la iwa, o le awhisil wha i ele matanga luenga wa onga ta longa maanga no, ma le fionga ele minista i a lau mati a manu Rinko Purcell, le ua wawai i ei leisi vaenga sai lalo o le wawa i ngalimtanga luenga wa onga ta longa maanga no, o ta longa malanga o a mole fia o tangata, o le sunga i le ofisa sili o le mtanga luenga wa onga ta longa maanga no, le fionga e au Chris Hazelman, o le aia whaafeilo ia le au fia fantasei ma le fionga le minista fou, le o se atu i le lātou mtanga luenga, o le sauni ngā lotu, o le a whātu teia le sunga le whaifi au ia Reverend Vaiau e te wati, o ia foi leo le komisina o le ngangana Sāmoa. O na so le ma le awa le whailo inga, wa tāpena i eile vaenga o anga nuu māsia sia onga. Ma le saunoanga au tu o le a saunoa i eile fionga le minsta o ta longa, ma alanga o a mōle fio tangata, le fionga lau matia manu Rinko Purcell. O na so le ma le launga tali, mai le fionga le minsta wa onga ta longa maanga nuu, le fionga se ula Ioane. O ia whetuna inga fōua te whātātia le kāpeneta,
Na whaeloa le whiunga se ula. O wak fia iai, wala i tite inga luenga. Ai o se amano fo le le ngata focus ya onga ia i ta alonga ta maitia onga. Ia ale lala ia vaenga leo ta alonga e la vea ilunga o le mpeka ma le anga ia tu i whafa. Wa o le mele sa iai nei, pe na ma fontu i lalo o le mtangalonga onga. Ona o le so tanga le a onga ma ta maitia onga. Ia ai o mal temi nei, ia wala vea mai ma asosia mai fafo ma olimpeka mai sta alonga. Uma to te lea le avenga lea mo le mtangalonga onga. Na whaelo foi le whiunga se ula. E iei le vaenga tā ua e whai ei de visuia inga, e pei o tūlanga ia. Ia, e iei a mtanga luenga o a nga i lalo. I tai pei a o mtanga luenga i le nā malina nai tu, ia tasfo nai tu o tau whai SEPT na inga. Ina i te lesa wanoa e focus lava ia education ia i me tau a onga. Ia o fo le vaenga le o sports lato. Ia tilo. E ui ua mawai ese le vaenga mai mtanga luenga o a onga. Ai olo o iei pia i lalo le teimile nei. Se ia tapena sana ia paketi mo le isi tala whaatatau o tu o le tupe le tausanga fau. E meise oni ta iala e ngalue i nai. O suenga mua le vaenga o le fesa po le tine i mua Sāmoa. Na whaeloe le ofisa sili a tanu vasa pe tone maunga. O lo msalo mio se whaale tonu mai waia el tise. Na fuaita sa o le afi ma whaale ngai nai se vaenga o le whale talawai Maria se tau fusi. Na whaeloe ni se lau whainga ruenga le whale talawai. E le o iei se vaenga o whaale ngai no le vaenga le whaata wai vaila au mawhala au mole al tunu. Wana o le vaenga po le potu le fo i pe o na mole mau iei tan vasa. A le company va alele a le Talofa Airways. O i ina le sa sao mai ei le afi. Ma afi e se vaenga le titi o le whale pito i lalo. O le whale TV a le TV tolu. O lo tau wha mai a pea latu suenga. O no lo iei foi moli maua nisi teimi na sao i le afi. O le tele o le sao le afi. E mai i le vao whale lua. E le eise soifua na afi le whale vilave. Na o nai vaenga o le whale sa whale angaina. O e leo mawhai o na whaatino se ngā yo i ngā leo le teimi le nei ni suenga. Le tamale na afi whaatasi malona te li fitu tausanga le matua. E na ua whaatama ia e le afi lo lato whale. Mai o le whaale velave lea na tula i mai lea fio ango no. Na whae lua le kumisino mtanga rengo leo awa pa aulongo e tino Filipo. O loo masalo mia le tama lea o loo a afia. O ia lava le na ia susunuina le whale a o iai la au e tutonu malo na atali. Mai o loo tau fia pia le maota ngasi e ulumato tua. Se ia maalosi o na a mata lea o suenga. O le vave o ngā yoinga le tine mu na mawhai o na whaasawina o laola. Masio na atali. Ai ua maua e au telefou, o le tamawa afia, o se tasi o tau ainga o se sui pule o le pāle mene. Ua tali mai le whiunga le ala le pule rimoni ai afi, e whaatatau i tua inga i o toe sāra lau fo i lungo pengta wha ilangi. O ia le o loo whaia i eisu e suenga malana taa vale, na maliu ele talvou i atu au i vaitele. Ai ele saunanga le whiunga le ala le pule na ia wha ai loa manino ai, na o mawhailua i le komisino ni tanga ruenga o leo au pa aulongo i tino Filipo. Pe aisea wale a mata i loni suenga i a teia, pe a whai olo ia sila fia o ia tonu olo a fia malanta a vale itu o inga e whaatatau le mata opo. Ai a whai fo i le ai, e te tau on whai se whaasala longa whala waitele, e wha mama e se mai eilo nei ngomalon ainga i lunga o ia lava tu o inga. Pei tai na whae loe lea le pule le taliane a le komisino ni tanga ruengo leo. O se tamawa maliu leo o whaale lea solo na te lungo peng te whae langi, ma whae loa ai o ia tonu le na la vea ai lea tali i atu au. Na o atu lavalo na whaletua le ofisa ma whae loa, o lo na to o lua le na maliu ai tu au. Ai ua manao e whae loa, o na wasa solo ane le whaatupu mai isi ana whanau, pei foi o na maliu ai le tamao le ainga. Talwai nei na whae lo le komisino mtanga ruengo leo, awa pa aulongo i tino Filipo, e le i tāpunia suenga e whaasanga le mata opo, o lo te tana pea, mai o lo o awa o pea wha amtalanga, e tu whaatasia e suenga le mtanga ruengo leo, mata penai mo se wha amsinonga pe atala whiangai. O tana fawia mai Sāmoa manuila ni yaso si o tātu, tino i whiau matiute, o le a whiangai ai, whaasoi foia.
ala va a fai ngata o le fai ava. E moi le polonga o le loto ala i le tinga. O moi le va ve a pulo o le sua vai fai so fai va ai a me alu ua lau lau le mativa. O te mana tua ina se pa ato anono da o walua ye tau su e oni fa imani popo e tau mawhai ai o se suawai talu ai lo umusui lo tamasu mane i fia ai se me alava a fai ngata o le fai ava. E moe le polonga o le loto ala i le tinga. O oi le vave a pulo le sua vai fai so fai va ai a le alu ua lau lau le mativa. Mai o lo tama na o le tangi mai le fia ai a tinga lo le lava malo vai vai o usau o utango i le mata au au ingatai se me alava a fai ngata o le fai ava. E moi le polonga o le loto ala i le tinga. O oi le vave a pulo le sua vai fai so fai va ai a le alu ua lau lau le mativa. Mai nai o matua ina ia la ua pa asino mai ni panua ua uma uma pa asino mai o panua au oi pepe uma e suma o leva o matua se me alava a fai ngata o le fai ava. E moi le polonga o le loto ala i le tinga. O oi le vave a pulo le sua vai fai so fai va ai a le alu ua lau lau le mativa. Tua ina le ua o matua vai mai e silia ona te ata ua te opo ilo le alofa ina i o umata talu ai le musu o lo tama e tala tu so ngapa se me alava a fai ngata o le fai ava. E moi le polonga o le loto ala i le tinga. O oi le vave a pulo le sua vai fai so fai
Ma lo fa tai fa fonga le tulu telefo te mo le no fa fonga ye tasi le au le ne fi fa lo atu le we lungo tato le ina ye le fionga la peptele. Ya lo fa lu fo ye le va ngol titi sa ni si le nei mala na tautua ya so fo mo la pepe talo fa. Sa pero ya tu foi le nei tai mo le uli me se foi le tapo ingas te tatu watno tono la mo Wellington ma lo le fa mal lo singa ngol nei aso. Ma lo fo ile tawata ye fa tai ya o lo manuia nei o ma ina la fionga me se lo fo ngaluenga. Ya o lo manuia me uma ya pisi la fo ile te lo ina te o lo malanga sa mo lo mano mia tatu sim card ya o le o lo pen mo watu tatu office manele ya so sulma na ya fo ile la le nei aso usaloa e o saval valia tu mato le tau ile fa ngoe mato spring ya manga ia to fa ya si mafan fana wa va ya to fo to tele lava o le to tele na fa ni of mafan fana ilunga ya mato ya masalo to po ke to pa to moni o le tau langona al malu lu le titi al matango fi o le tau ni yaso tu sa paula tato malo la vale ya lo no na yo te mana mi foi le no fala o mai ava wa na la te al malu lu yo ai ole fa mana tu masani lava o lo tatu o mala stofi yo ta ya ko fele tatu se mantua e manu malo le tatu se ilas fraile ya lua pe malanga anga i au talia te manu malo ai ya apena ko na mawale afeta la ni sila ya so swami il tapena no la malanga ya o tatu tickets ya e valida se ia diele ai un mati le tau sa folo no winga e la val te mi tapena la malanga ele se mete na wai ko ete a va vean ya al naile i mo so fa no me la ngadwenga ya de mo foi so fa no il pule nail fali ya etele amea e tawona ona tapena ai f22 na i level tatu company o fautuanga masani e tapena la velo passport ya a pe foi so visa pe fa pe le o este citizen in New Zealand e so passport New Zealand ya no vinga na wana ya so visa Australia ai te malanga ya ile la pe ala ila lo tatu pitu salta pena no tulanga na o mea na te ona e tapena la vayai ya o vanga masani ya tanga va ai tatu se ila ta wana luas fulu pe tolus fulu pe limas fulu ta pa pe fata military supermarket ya po tatu pampensini fo ya va pe ko te alu no tatu website ale Teachers South International ya por Teachers South Pacific ya ta wana luas fulu la New Zealand ai lunga la ta pa pe fata ya ona ya va ai le tatu se ya fa pena foi pa fa ngale tatu ClickX Pacific ya o la foi le leni anga ai numero te sali Sāmoa tonga fiti Vanuatu ya au foi ya ona la fo nga tu tatu ClickX ai fa nga na lava se tau tu la foi le leni anga ai tatu te fonti sa ya te le va ala tatu se ya o va nga ta u lava na mol tatu fa pitoa le wa mata mo tatu pe malanga tu fut ma na ye tele wa tele amato ire o Australia te ola ki ia alulo ma vel panga i Australia ta fa to ma ia la vale le afta la eva ya o tulanga ia la pa ke manina na e man malo atu lo au oi ele ia pa no ki ina ta pen a wele fi alwa la Australia ya ala atu la we tu yo au ya ai mana ko so ni se o fa ngalo ticket ya o la o la va fa italian na ai uma lo le so to tasio man ya ona mai alola ia le nga tatu ticket le ma fai ya ona to fa ngaina malo te a pepe o e si vai nga fo le te mana tu e tau pe na fa malongo le tunu te ngalo si ya o le wa ma wole to tele la to lo so tai mai ya to ya wala en fente tong ya tu ya la to Sky Pacific foi le la to ainga moni ya wala wi fo la to ainga Sāmoa ya ona fatumu le form ya ona fataliela ya la to tato office e fapi ya tato dish ya ma vatu la box Sky box foi le o le ya Sky o lo ma fai ona tong ya tu in New Zealand ya pe ala ko sa wala talo fa vata nga ile
e te kitau. Nai mwhaiona ia lulunga Pacific40.com. Ia, whiriwhiri oe po le tātou whanoroa te kisalia pia, ia po sale longa. E lafonga iele le voucher. Ia, mantua mana o e lafo le voucher se lau tāla. Ia, e mwhaiona valus furu iwa tāla e tongere pili o le masini o le Sky. Ia, le kusfu tasi tāla na toe. Ia, mwhaiona tapa pa telefoni a tangata lai atua inga lai alwatu ma le voucher e tongere le lato Sky. Ia, pe a fia whatau e foi la telefoni tofu. Ia, e tawala na lafo le voucher e lava le tau le telefoni. Awa la forto se lau ia li fole a li fo tangata le telefoni tau se lau lima sepuru le mana oi. Ia lo no winga lai tau na wha lava ele lima sepuru la na ova le watongia to tau se lau. O le ngala na tatu talo whavata. Ia o tongi na tu o loa nisi o loa ngai o tatu titi sa. Ia, moni, nei e tele. Ia le o mea lau telefoni, a le pepe wa mautu o fel mana e fel tālonga le whaingon vai as. Ale was. Ia, o le ua vai atu lava. Ia, e le o mana o ia le Warriors o Eden Park. E ui a e le ato se tulana whata waiti ke sa sold out no lai titi o Mansma. Ia, pa mai lato. Ia, o le mana o alato au ta pua ile. Ia, o Mansma. Ia, ia sta wane tau whale mo wale mana i ori. Eden Park. Ia, mea nana le malo le blues. O lo tofa ia tu ai. O lai lo le apta wasa lo ngon mele lai file blues ile la ore o ia o. Ia. Amuia lai lato o lau maua lato pe pamatama. Ia, matalo to te lo tato. Ia, le la tato tapua ia tu lungo TV. E mata tueta longa ia. Talo se wa le au New Zealand ia lau mo tino ai malo ia Namibia. Ia te o talonga lea. Ia, e re tu mamai na lau le nights. Mata ia la tu talonga o mai o mai atu. Ia, o lai alu ai luma le malo se o le aula. Ia, mese lava ia Kalenponga. Ia, manise la tu wimer fitu maleiva. Ia, o no papeona o na malo si umaya. Tau se ia, o le ae e saule lise lau le Warriors, o le saule ingo Sean Johnson. Ia, ane mai wa mai tala la etu solo ele omventa boy. Ia, tuli fol talonga le night le na fai ne ia matu le na fai ne night ia tatu le ili wasa. Ia, saule le ia matu al termina. Al termina ele fiala mai. Ele wole night. Pe ia na uma lor talonga na lo so amalo se full night ele pe fai. Charles ia tau fai nei tamai tia me se stato fai a on fo. Ia le But we are telling fai ngol vai so lo pepe te o me lo fenga lo nga mo le tul fa tai ti fo lo mo le fai nga pa nga fo mo le titi sao ya lo tele mo lo fionga ya me se vai ngo toi ya afta I lava mo mato no ne ya so ya fa so tai mele o lu ta se li mono to lu fa ya pa na mi se so ni il tatu to al titi sao ya me se fo il tatu Pacific40 male tatu talo fa ya man wi weekend na tu fo ya me se le tatou au nanga fo ia le su fonga lo mua ya Moses fa poponga tatou pukula me le son fu pe au lia mal maros ya wala le so fu mo le time sepo fe ona pe tele o ia nei se ava noa te lua malanga I masau mo I Australia fa pe masitino tu pe afe tala te lua ta fa wai mai le digital I lana fa pito fo o amataina nei na le fa tau lava so top up luas furu tala pe silia tu fo I mai se dairy supermarket in Pampensini ma la fo lo ai ngai Sāmoa Tonga Fiti Papua Nugini ma Vanuatu mo so ava noa I se ia so fa rele taitasi e mo fo lo ava noa pe e fa o ngale tautua ale click X Pacific e la fo ia tupe I le mai cash ale titi sell la fo nei lo so top up luas furu tala pe silia tu fo mo so ava noa te tafawa I Australia mai le titi sell e ia inga o le nei fa pitoa Ora fa solo nei tato fa fianga fa pese nei taimi ora uli si fonga le lo mo le afal sfulua teni le ula fala e al pese foi na fa mala tuai le tolu sful tau sanga le tau tua si fonga le lo mo talo fa ma non nga lue we a favor to le yaso
Ya o e la uta sala o e o la ufua matala Apa ate fea Sula o e le manea Lo una watu o ula mona E fia paali atu Io utoi alofa anga Ola mona ila maputanga Amali e ai non fina ngalo Momoli ane mole tamasa Mona ngalo Ana mafai Ona pupu la matau lo nganga Se manu funai Ua e malama lama Olo ua lo famo oe E tu maupea Ele toi whaalua ina O oe o la umana mea A wha e whea ea Suma oe le mana mea Lo una watu o ula mona E fia whaali atu Nio toi alofa ana Ola mona ila maputanga Amali e ai lo fina ngalo Momoli ane mole tamasa Moana ngalo Musika o malo longa ma tau mawhitanga o leo au li si fofonga o le laumua. Be solo mana o ngal faiva vale o lo ulocho
Semiti e po o shelia Ua mativa le tamau ainga Taluaila upele Sāmoa Ola utai mane ola ue soa Ana la upele Ua moe tu ua leiloa Noi matale alofa Ana mo oe ele uma Ele matine ele alofa E matalape e fai toto Oa atonu e ia I o se aso So e liu liu so finangalo Fo I tamama I toka O e ua matai o lumana Lucia Ita ipua mana o ngā wholasia I le ala Fua fua ngā molelo manai Fusia ta ua I le whelo whani Momoe manua e atia e mala Le fili lea e tau whaaleanga So o se mea ua lelei E tau mawhai e whaaleanga Pe ana tutu sa O tau aloto e fuatia le sami loloto Ua mai maule mafutanga O te leilo le mafuanga Ua sili se tasia ita Ua e noa ilo ta whaiva Le puvai ua masaa O le alofana te whaatumuina Noi matale alofa Ana mo oe ele uma Ele matine ele alofa E matalape e whai toto Oa atonu e ia I o se aso So e liu liu so finangalo Fo I tamama I toka O e ua matai o lumana o Fo I tamama I toka O e ua matai o lumana o
talofa si ufofonga o le lau mua. You could have given me a million reasons why, but it wouldn't change a thing. You said it all when you said goodbye, and you took off your wedding ring. I've been trying to get over you. I've been spending time alone. I've been trying to get over you. But it'll take dying to get it done. All my friends keep trying to fix me up. They say I need somebody new. When it comes to love, I've all but given up. 'Cause life don't mean nothing without you. I've been trying to get over you. I've been spending time alone. I've been trying to get over you. But it'll take dying to get it done. I've been trying to get over you. I've been spending time alone. I've been trying to get over you. But it'll take dying to get it done. But it'll take dying to get it done. Talofa pa o tono pelongi o lo e whafonga mai i le si fonga laumbo i Wellington. Momoria tunai mo amala mo. Let's stealing along for amalo. Suzulu for amali le po.
Tātou whātua por kalame nei mātua ma uto umalawa tātou lo mo tau tu lungo le tātou frequency po la leo ia manuia level nei aso vira te alfitu fa au pe de Facebook, YouTube ma tātou api fa salunga i le nei au auli fa tai. E toi whātalo whātou le whaupoponga o talafou mai le sifufonga le lau mua mo le nei vaenga o lau auli. E to alua se lau ma le ono le pāsesia le vaa o lo o paulia i Greenland i Amerika i mātū. Ma o lo o au fiai i le pāsesi ni tangata anu o New Zealand. O lo o tālia le sua o le tai, ai se i tau mawhai o fisa e pui pui a whaalawelawe ngā tai whale. E toe tau toso e se le vaa mai le no whoanga o lo o paulia ai. O lo o saunga le mu uma le au whainga ruenga ma le pāsese, pei ona lipotia i le TV tasi i le tae au ana le la. O lo o tapunia le isi mga ala i le Custom House i Wellington e whaasolo atu i le CPD mai le tae au ana le la. O na o le leai o se sua vai. Na whaailoa mai le Wellington Waters. O lo o ngā lulue le au whainga luenga e sa i lia ma whaiani ngā luenga whaalelea. Ma e whaamoe e toe maua le sua vai i se taimi o le awa uli whaasolo atu i le awhiawhia nā nei. Ua wala au nisi tangatai au kilani ma le au whaipisi nisi i le whainga mā loe tūla i mai le foe pe a mai a le whainga pālota. Ina ia si itia le numera o safety hubs po ono fuanga au tū e whaamoe ia iai leo leo i le tele o aio au kilani. O lo o whaamoe e whaatupeina e le pūlenga nua au kilani ma le mālo le whaunga o ia tama i whale po o fisa. Ina ia tau whaititi ai whaalawelawe ma soli ngā tū la fono. E tolu whale o le atatalaina i Queen Street, K Road ma High Street, whaaupopo iai ma le hub na tatalaina i le wafu i Queens i le amatanga o le tausanga nei. O le naunau tainga, ia si itia le numera o leo leo i awalau au kilani, ina ia whaaititi ai soli ngā tula fono. Ua whaalia le le fiafia o le pulenu o Porirua, Anita Baker, i se fuafuanga a le te whatuora. O lo fuafua e tapuni ai le whale mai kine puru mai le se fulu i le pō se i au o i le fitu i le tae au. Pei ona iai se whasilasilanga a le te whatuora i le asoana nafi. Na tā ua e peika, o tangata i Porirua, Wellington e Makapiti, e whaamoe tele i le whale mai kine puru i so o se taimi ai mai se le pō. O le popolinga o peika, ona o tamaiti la aiti ai mai se tangata matutua e le ai se awala o fe malanga inga, e whaingo fie ma latalata leo i kine puru, na i loo le malanga mamao i Wellingtone.
O le vai aso talu aina o atua i se lipoti i le ofisa o le pulenuu, i se talavou na manu atinga aina, ma sa faatali i le vaenga o le fale mai mo faalave faafua se i Wellingtone, mo le fitu i tū la a o tālia se fō mai. I se tustusinga i lunga o penga te whailangi o le Facebook a le whaipule o mana Barbara Edmonds. O ia fo i o le minista lango mo le soifua maloloina, na ia whamanino ai o le whale mai luas fulufai tū la i kine puru o lo o malu pui a lava, ma tū maule te talaina i le luas e fulufai tū la pe a manu malo mai le leipa. O lo o whaau au pea o na iai le feso o ta inga a Edmonds whaapea le minista o soifua maloloina i le taimi nei, ina ia whaamautinoa e le tapunia le whale mai kine puru, pei ona folasia. O lo o iailo na whaamoemoenga, e tū mau pea le tatalaina o le luas fulufai tū la o le whale mai kine puru, pei ona iai se feutana inga ma le te whatuora. E whaitau wafe le au whainga luenga a le ofisa o le to ese, o lo o fuafua la lātou solo te tee ini aso o iluma, e finauina o la tututongi maaso mai. E silia maleiva sfulufa tangata o iuni e lua na paalota malangolangoina le whaamoemoe o se solo te tee. Finauina mo tangata whaingaluenga e fitu wafe fitu se lau. E ono i tū lao le a whaatino i nai solo te tee a le au whaingaluenga i le aso limo o ke topa mai le se fululua i le awauli. O le ate ena e le au whaingaluenga o wataimi i whai ungo le vai aso, mai le aso lua se fulu iwa o se tema i le aso iwa o ke topa. Na amata lia i le tai awana nafi o na whaia feutana inga ayuni ma le au whaingaluenga e whiwha asoa e ai manatu mawhina ngalo i lea mata upu. E se fulu ma le awha maasina ua whaasala ina i se urungali i au kilani Vikram Madan ma Sushil Madan. Ona oni whaamaumaunga e le sao sa lata uina i talosanga na whaia moni visa. Na whaalia e leo lo whaaululu i aile suesuenga o lea mata upu, sa tutongi na foi e le urungali i la la au whaingaluenga le tu mau i lalo ifo o le tutongi mau lalo, lea e whaingaluenga i kaumpani e tolu i au kilani, o lo o resitalaina i lalo ingoa o le urungali i, o le luafe se fulu fitu ma le luafe se fulu valu, na amata whaatai e nisi sa whaingaluenga i le urungali i o lato pupolenga. E au noa ma le whailoa ina o lato ingoa, mana amatalia suesuenga i le luafe se fuluiva. E silia ma le whaatesi ma le 2 miliona tā latu pia tangata New Zealand na ngao ia e tangata tau whaasese i le vau a perila mayuni, a o siti ai pia i lunga whainga tau whaasese e awala mai i whi autustusia po o Texas i telefoni, mai a perila ia yuni, e a feiva se lauli ma se fulu lipoti na wha o ato mai tangata ma pisinisi e a fia i a whainga, ma o le lua tasi pasene na tele tupe ngā wai. O isi tau sanga ua tua nai, sa tele na wha o ngaina i meli, e mai leia tuai tupe i whainga tau wha asese, peitai, o le taimi nei o le tele lava o fe autustusia e lafo mai i telefoni. O le si tanga o numero o tangata ua a fia, ma fua mai ona e maua sao lava e tangata fe autusitusia, pe a lafo atu i telefoni fe aveai. Ua whaasilasila mai ele kamupani wa alele ali a New Zealand, e ono iaini fesuia inga i malanga a waa a mata ia Januari le tausanga fau, ona oninga luenga whaalelea mo wa alele. O le ai malanga e mo o mia le whaia oni fesuia inga, peitai, e le i whaailoaina mai ele kamupani le au whainga malanga ma tangata e a fia whainga malanga. O lo o whautuaina ele a New Zealand tangata malanga, ia awane i tau mawhai e whaafeso o tai atu le kamupani mo le taimi nei, ai o le a feso o tai wawe atu le au nanga, pe a mautinoa mamae a iloilonga i malanga waa o le a fia. Ua whaalawiloa i le taitai o le Act David Sāmoa, nisi o ala tau folafolanga pe a manu malo i le whainga pālota o lumana i nei, o le ala tau whaamalosia i whaasalanga mō solinga atu la fono, ma to ilo polo kalame a wale no fosala i o pangota i to ese. Ua folafola i le Act o le ala tau whaalea o ngā ina laisene o whana mō keni, o le talitonunga le pāti a le Act, o le puipuinga ma le saunga le mū o tangata New Zealand e ave i aile wha mua ma whaataua ina e le vaenga wha upufai. I taalonga, ua wha maunia mai e le pūlenga le moana Pasifika le sainia ai e le alo Sāmoa Julian Savea se whiangainga ma le moana Pasifika mo le tausanga fōu e taalo ai mo le ipo le supalakapi mo le awa le moana Pasifika. O Julian Savea sa taalo i le olopeleki i le luafe se fulu lima le asasi amupini mo le ipo le lalolangi, ma e lima se fulu faa na taalonga mo le olopeleki. E faa se fulu ono ana sikoa a o taalo mo le olopeleki i taalonga faa vao malo, ma uanga wa ai filifili e taalo mo le awa le manu Sāmoa
I lalo o le tula fono fou a le fono whaatonu a le lakapi o le lalolangi. O le ata alo sa vea I lalo le au nanga a le pule fou a le moana Pasifika, le susunga ia whaalongo tana umanga mo le supalakapi Pasifika I le tausanga fou. E tolu se fulu tolu tausanga o Julian Savea, na a matata ano I le aua Wellington le Hurricanes I le luafe se fulu tasi. E ono se fulu ana sikoa I taalonga e se lau 5 o le supalakapi. O Savea e mai afio anga o fale asi uta, si umu malua tua noo. Tala fau ia mai le si ufofonga o le laumua mo le nei vaenga o le aso. O te tau whātalo whātu I le pa ia tele o le tātou tunu o manau whāfonga e se isi fwoi whaopoponga neo tele forward si fonga le lau mua mai si o tātou tunu I Sāmoa. E to mua atu e tātou tele fou o le tai au nei le tu la iwa o le awhisil wha I ele matanga luenga wa onga ta longa maanga no ma le fionga I le minista I a lau mati a manu Rinko Purcell le ua wawai I ei leisi vaenga sai lalo o le wawa I ngalimtanga luenga wa onga ta longa maanga no o ta longa malanga o a mole fia o tangata o le sunga I le ofisa sili o le mtanga luenga wa onga ta longa maanga no le fionga e au Chris Hazelman o le aia whawhelo I le au fia fantasei ma le fionga le minista fou le o se atu I le lātou mtanga luenga o le sauni ngā lotu o le a whātu teia le sunga le whaiwhi au ia Reverend Vaiao e te wati o ia foi leo le komisina o le ngangana Sāmoa. O na so o le ma le awa le whailoa inga wa tāpena I ele vaenga o anga nuu māsia sia onga. Ma le saunoanga au tu o le a saunoa I ele fionga le minsta o ta longa ma alanga o a mō le fio tangata le fionga lau matia manu Rinko Purcell. O na so o le ma le launga tali mai le fionga le minsta wa onga ta longa maanga nuu, le fionga se ula Ioane. O ia fetu na inga fau o te whātātia le kāpeneta, na whaeloe le fionga se ula. O wak fia iai, wala I tite inga luenga, ai o se mano fo le le ngata focus ya onga ia I ta alonga ta maitia onga. Ia le lala ia le vaenga le o ta alonga e la vea ilunga o le mpeka ma le anga ia tu I whafa. Wa o le mele sa iei nei, pe na ma fuantu I lalo o le mtanga longa onga. Ona o le so tanga le a onga ma tamaitia onga. Ia ai o mal temi nei, ia wala vea mai ma asosia mai whafo ma o le mpeka ma ista alonga. Uma to te lea le avenga lea mo le mtanga longa onga. Na whaelo foi le fionga se ula, e iei le vaenga tā ua e whai ei de visuia inga, e pei o tūlanga ia. Ia, e ia mtanga luenga o loo anga I lalo. I tai pei au loo mtanga luenga I le nā malnaina nai tu, ia tasfona nai tu o tau whai ese fitu na inga. Ina ia te lese manoa e focus lava ia education ia I me tau a onga. Ia o fo le vaenga leo sports lato. Ia tilo. E ui ua mawai ese le vaenga mai mtanga luenga wa onga, ai o loo iei pia I lalo le teimile nei. Se ia tapena sana ia paketi mo le isi tala whaatatau au tu o le tupe le tausanga fau, e mai se oni ta iala e ngalue I nai. O suenga mua le vaenga o le fesa politine I mua Sāmoa, na whaeloe le ofisa sili a tanu vasa pe tone maunga, o lo msalo mio se whaale tonu mai waia el tise, na fuaita sa o le afi ma whaale ngai nai se vaenga o le whale talawai al Maria se tau fusi. Na whai loe ni se lau whainga ruenga le whale talawai, e le o iei se vaenga o whaale ngai no le vaenga le whaata wai vai la au mawhala au mole al tunu, wana o le vaenga po le potu le fo ipe o na mole mau iei tan vasa, a le company va alele a le Talofa Airways, o I ina le sa sao mai ei le afi, ma afi e se vaenga le titi o le whale pito I lalo, o le whale TV a le TV tolu. O lo tau wha mai a pea latu suenga, o no lo iei foi moli maua nisi teimi na sao I le afi, o le tele o le sao le afi, e mai I le vao fale lua. E le eise soifua na afi le fa lave, na o nai vaenga o le fale sa fale angaina. O e le o mawhai o na whaatino se ngā yo I ngā leo le teimi le nei ni suenga, le tamale na afia whaatasi malona te li fitu tausanga le matua, e na ua whaatama ia e le afi lo lato fale,
Mai o le whaalawelawe lea na tūlai mai lea fio ango no. Na whae lua le komisino mtanga rengo leo leo awa pa aulongo e tino Filipo. O loo masalo mia le tamaa lea o loo a afia. O ia lava le na ia susunuina le whale a o iai la au e te tonu malo na atali. Mai o loo tau fia pia le maota ngasi e ulumuto tua. Se ia maalosi o na a mata lea o sue suenga. O le vave o ngā yoinga le tine i mu na mawhai o na whaasawina o laola masio na atali. Ai ua maua e au telefou. O le tamaa wa afia, o se tasi o tau ainga o se sui pule o le pāle mene. Ua tali mai le whionga leala le pule rimoni ai afi, e whātatau i tua inga i o toi sāra lau fo ilunga o pengta wha ilangi. O ia le o lo o whaia i eisu e suenga malana taa vale, na maliu ele talvou i atu au i vaitele. Ai ele saunanga le whionga leala le pule na ia wha ai loa manino ai, na o mawhailoa i le komisino ni tanga rengo leo au paulongo i tino Filipo. Pe aisea wale a mata i loni so esu enga i a teia, pe a whai olo ia sira fia o ia tonu olo a fia malanta avale itu wa inga e whaatatau le mata opo. Ai a whai fo i le ai, e te tau on whai se whaasala longa whala waitele, e whaamama e se mai eilo nei ngomalona ainga i lunga o ia lava tu wa inga. Peita ai na whae loa lea le pule le taliane ale komisino ni tanga rengo leo. O se tamawa maliu leo o whaale lea solo na te lungo peng te whae langi, ma whae loa ai o ia tonu le na la vea ai lea tali i atu au. Na o atu lavalo na whalitua le ofisa ma whae loa, o lona to o lua le na maliu wai tu au. Ai ua manao e whae loa, o na wasa solo ane le whaatupu mai isi ana whanau, pe foi o na maliu wai le tamao le ainga. Talwai nei na whae loa le komisino mtanga rengo leo awa pa aulongo i tino Filipo, e le i tāpunia su e suenga e whaasanga le mata opo, o lo te tana pea mai o lo o awa o pea wha amtalanga, e tu whaatasia e suenga le mtanga rengo leo, mata penai mo se wha amsinonga pe a tala whiangai. O tana fawia mai Sāmoa manuila ni yaso si o tātu, tano i whiau matiute, o le a whiangai ai, whaasoi foia.
se whau tuanga mo oe le usopele leanganga o lo o wha moe moe ia tasia uma oe e tasi lo ta ua ia afu o tatua aura ua mawai atu e tasi lo ta fatu o le loto wha bea mamanatu usoe usoe o le alo whanei ma te momoe tacha so o tuli so o tau au o a uma oe o le whaavavau usoe usoe o le alo whanei ma te momoe tacha so o tuli so o tau au o a uma oe o le whaavavau Toto wa masaa i le pala pala e le o se isi o sio so lava le ai o se wha amangalo lo toa lo wha male wha amangalo lo tau tunu wha amai le atua le alo wha ia wha mua mua si tai o tamatua le lumana i le amota ua usoe usoe o le alo whanei ma te momoe tacha so o tuli so o tau au o a uma oe o le whaavavau usoe usoe o le alo whanei ma te momoe tacha so o tuli so o tau au o a uma oe o le whaavavau so o tuli so o tau au o a uma oe o le whaavavau usoe usoe o le alo whanei ma te momoe tacha so o tuli so o tau au o a uma oe o le whaavavau Se whaanoa noa ile nei tala ua e mai tinga Ia mato talo sanga i le atua le tama i se amanoa Ta whiwai ta si a oi lo mato wha moi moi Mato te le whaia Le whinga ngalo le tama Ua amia I le nei ola Se me a whainga ta O o atu ina Lo tino a le tava aia Manaya tala mali so se tagata yo so aile ata ele ngalo lava ile anga la tato mafutanga
so malava.
ele koeanga vale. Kamakau ele koeanga vale. A mai le kamakau le ave o lau ka vale. Kamakau ele koeanga vale. Kamakau ele koeanga vale. Kamakau ele koeanga Susana oigonu Uasasala lana manomi Nei hua osongi Ise oli Ola wapui ahita Ole alofa elefa Angaloina Ola wapui ahita Ole alofa elefa Angaloina Opuia o lautusi Se wo ai wha umi umi Ele anga le pupu E I ave ave wha sele mutu Ka e alofa ia Te wane isi o whatu O la upui a ita O le alofa e le whaangaloina O la upui a ita O le alofa e le whaangaloina Melenga loia ita Leta si po masina Na e musu musu mai Ma e tano mai fusi atu ita Tino e wamaniti Ei ua o taha mili mili O la upui a ita O le alofa e le whaangaloina O la upui a ita O le alofa e le whaangaloina Ka osa ili ile langi mo so utawi Salua ilo unei no fo mafatali Se tasi e te foa i mai Tali sa paia lo unei vai vai La upelele ua matalasi A fio mai a se e ta fatasi Mai le atole atoi oli oli ayo umanao La upele oya woye le fiwele pangalo No ualo fa ile makutanga Wana oe animo a ulaba La upele le ua matalasi Afio maya se ye tad fatasi
Sa ili ile vao, sa ili ile sami po fea o iai. E mana mea se I e fusi mai o po mai. Na ngona fia na umati ea, o o ai wana upu e sea. No upatu mau unai manatu mo o e moa u. Mo o e moa u. Mai lea tua lea soe oli oli ai o umanao. La upele o ya wayele fiwele pangalo. No ualo pa ile makutanga. Wana o e animo a ulava. La upele le ua matalasi. Afio maya se ye tatasi. Se tuos wa ya sawia. Se oleva ona o misia. Ualu ole pole mo sa o moye o mitia o e laudia. Le ala so mga puse wakakawa e sawia. Ua o fiu foi kuri kuri oe. Ua le mawai fo sa o moe. Tuos wa ya sawia. Se oleva ona o misia. Ualu ole pole mo sa o moye o mitia o e laudia. Le ala so mga puse wakakawa e sawia. Ua o fiu foi kuri kuri oe. Ua le mawai fo sa o moe. Mai le atua le asoi oli oli ai o umanao. La upele o ya wayele fiwele pangalo. No ualo pa ile makutanga. Wana o e animo a ulava. La upele le ua matalasi. Afio maya se ye tapatasi.
That's the way, Malia. Till my time, Mananaya, till my time, Mate, I live, Malia. Till my time, Mananaya, till my time, Mate, I live, Malia. My Mauli, Pole, Mata, Mata, find my soul, Lata, Lata, I will Pole, Lata, Sole, Atu, Sauti, everybody not Tuli, Tuli, Atamali, everybody sing Tuli, Tuli, Atamali, everybody not Tuli, Tuli, Atamali, everybody sing Tuli, Tuli, Atamali, Malie. What's a fee way, tally, tally, why sola, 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 I lay, Malie. Silamona, lola, lofa, au matala, si maula, I lay, Malie. I maule, boile, mata, mata, find my sole, lata, lata, I will pole, lata, my sole, salty, everybody not Tuli, Tuli, Atamali, everybody sing Tuli, Tuli, Atamali, everybody not Tuli, Tuli, Atamali, everybody sing Tuli, Tuli, Atamali. Yeah, we go way back like this. Everybody not Tuli, Tuli, Atamali, everybody sing Tuli, Tuli, Atamali, everybody not Tuli, Tuli, Atamali, everybody sing Tuli, Tuli, Atamali. I swear, my honey, tell me why you make me angry. Lucky, oh yeah, what's a little fussy. My sweet, my honey, tell me why you make me angry. Lucky, oh yeah, what's a little fussy. Your eyes like a sail, smooth like a bird. Tell me about a bit, oh darling, yeah. Baby, it's a fantasy, lots of us to say, hey, oh baby. Everybody not Tuli, Tuli, Atamali, everybody sing Tuli, Tuli, Atamali, everybody not
whai Muse ine whaama Sa ongu sune ile Tahula o umo nga A o alo atu Lau mawhio ngā pele Ia o a o nga A o alo atu Lau mawhio ngā pele Ia o a o nga Sāmoa o oe lava o le tausala se mai ala ia maata fungai walasi au tanga tinga le tele o siva mai fafo e se senga o whainga I winga peitai se lalo mai a te ine Sāmoa ko kawa o Siva awale whawaina Ia ono mea na yo lima Ia sausi au tanga manaia Maata atau folinga Tinga le tele o siva mai whawha E se senga o whaina I winga peitai Se lalo mai a te ine Sāmoa Ko kawa o Pele oi lo loto Sāmoa I lauanga numa Lola lele e tu mawea Oi uale o lele Tinga le tele o siva mai whawha E se senga o whaina I winga peitai Se lalo mai a te ine Sāmoa Whakakawa o
Maona polinga e matanasi katala noa ia ole langi mapapangai mo oe watu ailo ulo toe mau polinga lo au tumbau pe oe lo mapapau Pegua e tala no amai Pe moni e a pe le ai Le lo pana o io e iai Le malulu O te le mai Ma le petuao O lo ua susu Mai ma pau panga e wana o e inunga o ao ia te oe Walilo le langi ila uva ai Io uloi mata uapuni ai o lo valopa e pai ngata e ata mala mala pa pangai mo oe o tu ai lo ulo toe ma o kolinga lo au tu mau pe oe lo mapapau Pegua e tala no amai Pe moni e a pe ai Le lo pana o io e iai Mau kolinga lo au tu mau pe oe lo mapapau Pegua e tala no amai Pe moni e a pe le ai Le lo pana o io e iai Pegua e tala no amai Pe moni e a pe le ai Le lo pana